Pajalo fobo folo fantu Samuel lo mai moanga le dei vanga o le afia fi. I le aso se fulu britolu fo ile dei o le masina o au kuso lua fe lua se fulu ma le fa. Ta dou te pati patia le lofa o le tua. Le lofa ma tautia o le siri siri ese ma lona fa maoni i ante oe mau. Ma i tato uma. Ia le au mawhai ai foi ono tato toe. Fei loa ai mga fitau le soifua. Ua sia ai whaafunga o la au e to ulu i leana. Le soifua o le tātou utunu. Ia ua tai lima mai, ma tai tama mai e le ngang tua. Ma moli mai lo soifua ma lo nei ola vai. Ia ua tātou. A leanga whaatasia i e pei o le tala. Ia pe a tautaya e whaiva o tautay o ngati whale. Ia ua pi oa ua ma oa. Ioe. A wa o lea ua sauni e silifoe. Ia mawhaatili mo lea e wale nei aso i lava singa o ngā luenga fo i safi ta i tunga i aisi o tātou o tiro. O le tau au na fo i le nei asiata. Fale malu le fo i ua se mai lunga o pe au mangalu ngalu o le au ua e tuli tasia lava ia fia fita i tasi. Tā loa le wha e tasi lo le minute 5 minute te ai le wha ele i on antu ai vai le sau o kau fai me. Asia ta fa mole po se por kalame se fa mole. Ya o i e fa ai lo mai ai. E ese lo tou fa maoni. E ese lo tou no tai. E ese fo i lo tou wano lofa. E le tatou por ai mai se ia o le tou tua ma le au nanga alau Blue TV. Le Moana TV. Ia le dei vaenga la o le fiafi ia e maualunga le loto fia. E vivi i whaia e ai le nganga. Ono o mea siri wa whaia le tua. O le aso fo ile nei, pe iau na ngangana ia le tusi sa. Na whaia Yehova tātou te oli ma fia iai. Ma fua se anga e fia ni ngi aso. A wai beino ufai atu so o mo ufai atu so o ma o te toi wha manatu lava bea. O le ulua i vavenga o le soifua ma le o la yaso fai so o. O le mawhai lea o na maleifua mai pea la whai mai le tae au. Iyo. A walanga o le moe. O le moe a ia i le po. O le wha tusa. O le malanga o le oti. A mo moe. E le i loa pe toi wheala mai. Ai a la whaila i le tae au i whanunga le lei. Ma whaalongo inga le whitangisi o manu while lei. Ia ai me se foi or koko e mai o moa o whailo au. Ua tau mai ai i nā e ala ia. Ma e whaata pena. Ua whaamanuia le tua. E ala i louto e ala mai. Me la lea. A sauni foi la e ngoto le. Le la ile. Ia. E wha mai ia a fionga le tua. Ai me se foi ia o onga foi ia. Nisio e kalesia ma le tala le leifa mai. A e ta oto i le po. Ta oto ona o le li. E nā te leo o ia te oe i lau moe. Ai pe a e ala whaia e fo i le tai au. Ia tumu lo loto i le whaafetai i le atua. Ai whamai le upore kusilea. Ai a whai fo i te whaia ia mea. O le a whaia ina oe i le aso ngā taanga. Ka o kai. Ke lona lautala. A whainga le paua leo le mea te whaia i aso taitasi. Ala whai le taia o i lei ko rewind. Ta oto i le pō, ta oto ona o le ali. Ina ia leo o ia. Ia te oe i lau moe po le tō whai. A ala i le kai au. Ia tumu lo loto i le whaafitai i le tua. O le alo wingo le nantala whaisinga uka kalori. O le mele fo i kako. E i loa roa fo i o le kai au e sa ungi o le alu se ainga kele. O le a se mea maanga i e kupu. E na o na kakangi o le alarm. Lunga loa tu low. Straight to the wharita ele. Straight to mai to the potu. Vale ro mare pasi. A va aila i le keukeunga. Ua whaasasa o sarukimu. Ua koe kosi wha mumu le lei le middle line. Wananga, ua koe kosi le lei le middle line. A o le wha o lao langa i o au kawhare me pakai. Lunga i lau ma.
Ia a ua mantua ila o fangu fa mangongi e senga fanga I le fanga. Alu lo so li ta vale a ngalo a to lava ona fa fitai ile tu. La le no fa yet. Fa fitai tele lava ile tu. Ona o mafai ona tai na mailo so I fu ma leola. A o vai vai ngi tu loa. O le porkalami le sona nafi. And I always wanted to acknowledge this. E umar porkalami ana nafi. Ai o lako le fale so o male matou wa onga se matou tomo fainga le lupe foi vau ese. O te o tu le fale. O se aki ngā kunga le porkalame. O te alu o toi va ai ko meni foi manis. 126,000 viewers. Se lau lua se fulu maleono afe viewers. Yesterday. O le porkalame lea ese mai isi foi o porkalame. Ai le I moea. Were already hitting 126,000. About 4 hours or 3 hours later, in a wamai al prokalami. O le ale winga o lautala. O ke whawhikai I le aso ana nafi. O le pine wha maulea. E yei le lui le ngova kua ngafi. Which is kau ki koe o ai. Ai nana o whaia. Do te mana o mai le ta elo le loto malenga. O te whawhitai ai. Wo mapaanga. Ale nei au nanga ma le televise whaasara lau le Blue TV ma le prokalame o le tauta iai. Whaafetai lo tau loto alo lofa e le ngata o lo tau ioina ma le langolango ina o le whaasoa. A o le sini o mea uma o lo tau loto ina ia whesoa soangi. I le wha mai lea e whaakupula ia ma whaakupula ia pia. Ai maafua o na tutupu mea nei. E maafua mai. O no le tua. E mafua uma mai ona o lea tua o loo ia oe o loo ia tato uma o loo ia kia ufu ai ai la se me man te tau ona wha mua I nei porkalame ai me se fo o nei wha soa wha fo I mua le vi inga ma le wha netanga ma le wha manu I lea tua awa o ianga ke whaia mea sili e ofo ai le loto e te ilola utala tasi le nei tusi e ese lo fia e whaikau o le maule le kusia isa ia whamai o au o lea tua o mea fou. Sa uka ngō koe la uka ma la producer. A ke kopenga mai ngai runga le su engor kamale. O le ele Isaia le tuse. I am the God of new things. De la kua kurunga le se kaimi. Te lo o ele tā ua ia. A leo mi se whaaksinga uka mai whaasua whaaleanganga lea. Tatu a matai. Ia ngauru. Iwa fuile e aka kakua kuiesi. O le tā ua ia o le saunoanga lea, le perfecta lea. Tonu o fionga le tua le kuspa ia. Whamai o au o le tua o mea fou. E mawhai ngei lava. Opu ia rakusi. E mawhai ngei lava o na o whaatupu le vai I le toafa. E mawhai foi o ngā o wasainga le awala I le vao filifili. Au kou sila ngi Samoa o ka kou mai o mai le atunu ola se vau filifili now ele se ko fa Samoa a o le meta o le vau filifili e makua fau masoloia Samoa a o fe ye ko fa ele se ko fa ngi sila a e ye le to fa inu inicio state America e ye makua fa skeke Australia e malama umala le to atele o tātou ma Samoa lea au mau I uta o le ngu koafa. Ia mangisi a ngu uma you name it skeke America. O au se kālia o ka fo I le meo koafa. E impossible le ola o se vai ngā mea. O le makua impossible le ola o se vai. Ai fa mede kala an perfeka. O au o le atua o mea fou. E mawhai o ngā ou paakupuinga ngei le vai. I le koafa. Ma o wasainga, pekainga le awala. I le whangua lafulafua. Aua wakuru. Isaiah 43:19. See, I am doing a new things. E ila lesi translations pe o le
walang ese uma version or kuspa ier kaming eilar kamanga King James. Now it springs. Yeah. Ai le fa palanginga King James version. Ngai sa why I am the God of new things. Ese umas kai lang o se for editions or kuspa ia waka ngofi fa simplify pe fa simple mai English. Mo nai fa now. Mai ko kelele fai mai wala ko vela siar ko afa. Ai ole tua. E mawhainkango e whaakupu. O le ala le winga o la te tala. O e fo ile ke mafuka mai por kalame a whapea o ngai ki kou through. O ani vaenga. Ua kauaua nga ele ko e karikongu ai e sui. Tari tonu nei loa e sui. Yes. Karikongu e sui. E mawhainga sui. Ia lenga ka wha. Ua vea lea mau ma wha manatu ma whafangu. Ngā kongua. Behold, I will do a new things. Now it shall spring forth. Shall he not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the deserts. Kauanga. Patu le whamaro si le fo inungo tatu prukalame le vanga o le fiafi. Kari kongu e mawhainga suia e le atua. A whaapea fo i o oe o le vaivainga le ke ngofo ma oe ua le mawhainga ngausiar ka alo kupi. Le la vatu. A whaapea o le vaivainga le ia ke oe o le ka alo whaikupe. Gambling. Ua e whaapea i foa o i lo loto. Ua e whaapea i foa o i lo loko. Lai kakia ia wau tiri whapea o te whai atu e sea le tangata le o te whai atu a wonga whaapea i foa ua le mwhainko e kuu. Lango le addiction le mea. Awange e whaapea ua mangu mahalo le mea le ngā ia oe. Sa o sa wai. Sa o sa wai. Manga ia. Ai te loa lau tala. O le kaimia e ke whaakau ai ngā i le mea kau o le alofa i lou a inga. Ma le alofa i le lumangai. Ngai mai lona i lea. Ma e karikongu e mawhai e lea tuonga suian mea ngā. E eile si tangata. E whaalololo a ma le upu lea. Lea lengo ufaya ko ke le karikongu. Tuloua ngai lau whaafonga. Ai se whaku lau kala lea. Au le kau ki le whakalofa. O le fia i o kangaka fo i e kangaka tulona e le o tangata matutua uma. Au tangata ia e manga nga o nga o la koua i loa o e lau kala I'm coming to you. E iei le tangata matua. O le vaai maua lalo i tangata e la iti. Ma selfish ai longa langonga e whapea mai e le iloa e makongi mea. Now, au ke mawhauwhau ngare o whapea. Mawhauwhau tangata lea iei ngā mionga whapea ngā. Po oia la lea kangaka ma lea kangaka e whaaku mai e lea tua i lea kaimi ma lea kaimi. E iei ana mawhauwhau ka maui o kangaka ia e lo tangata uma au kangaka makukua i whapea. Se e le iluangi mea. Kulou wa langoranga ngana le tulou ngana ma e le iluangi pau kulou sa mo. E le iluangi mea si kauka leiki e le ai ma ole mamafio sa mo ko inga. Ole mafanga foi le alena fainga tana tato wonga iluma mau ilunga. Finga kanga ko move forward ma grow up. Ole finga kaya leanga ua tau mia i tato i manatu nei. Nga ole au makukua hai lua mea au sikonti ma le au laiki. E le iluangi mea. Ha? Ya ele ki o fakula ukala le ki o ele iloa e saulo. Faku ele ki o ele iloa e saulo e fea roa i fua waru e sele a kua maia. La ua kamiki ki leo ma mo ka vika a. Ya. Ele iloa faakasi e saulo. Wati pat e sele anga nga ole a kua maia. Ala e kupu saulo ya isala e. Ya. Ola le winga ola utala. Le vanga lama e saulo e kili ya ka vika. Le vanga lama. Makua fulia saulo e lama e se mea e makua whaoiro ki a kawika fiu. Kongi kuku i le kao i lesi kaimi misi. E mafua ai se a. Wa leva ngaru e se lea nganga o lea kua. Alai wa e lea kua e whakaikai. Ke loe. E alai wa e whapena me tutupu. Lea o loki whaso ala ukeli. Ai a whape ke iroa e ao ngā se mea o lo okupu e ao ngā. E iei le taimi. Wa leva ngaru e se lea kua ma se kaikai. La ualu i lesi kangaka. Ai alau pea e lea tua le proceso mea.
Mo ke ia wa fe fa pe la fa soari. E ile taimi. Wa leva nga mingoi ese le nganga o le ku o le ko mo. Langa fa pe nga va ya saulo. Sa avea saulo makupu nga fa uma pe lang kaimi. Nga fa uma pe lang pa ya inga. Malanga ngofo inga. Ai ua leva ngaru ese mai le nganga o le kua o la ufirfiria ka vika. Ai sa lafi ar ka mai langa fa ko anga. Ngofo e inga o le pini o le tala leva ngai le loko ika ia saulo e kili la faise me mu o ka vika la faise me fasio ke ka vika. Ai le ifa ka ngai ngai le nganga e le ifa ka ngai le tua because the spirit was with David. Ale la se fe tu la utala. Ko ki ro oko o ka ngia vangoa nga ave le kua nga ave ya nga testa ye le kua o ka ngia vangoa nga ku ya kavika ku ilimo kavika fa ilfifiri nga kavika ya saulo a vai la ka ko ya o fo ile te ola taula malama e va ku fisa so ngina o fo ile ke ola kaula malama ma e tau pule se mea e fa o se ki nga o se mangu anga o le oki o lava se mea leanga o e fa u ai kua i so uso ka ngaka. You better watch out. You better be careful. Yes. Langa wo fa afia nga ngau i saulo e fa o le oki a kavika. Jealous. O le nganga lea o le jealousy. O le nganga lea ua mantua fusi ma le to tele o tangata. Ma fua umamai o le loto o le anga. Ai va aila i lea vangoa nga kuu. Nga makua i kuu lima i lea kua lea vangoa ia kavika. Inga ua maua kula e moe saulo. Nga kuu i lea vangoa langa o opportunity nga ave iai. Ai nga fai nga testai fo i nga po le ale loko ka male o kavika. Ai va aika kuu iai. Maua le i ngā lea vangoa i kidi ai. Inga ua laku ka ami loku ka vika. Ala ua ngase maile moe mo kwa vai moe. Onga o ngi fau mangi kau pule ngai fa o le o kid kamare. Fa mua moe vai wala ngai kasile me kupu ya oi pe atele na e ma fau i mele anga. E ke moe vai ai. E fa ngase inga lau moe ngalo ya oi. O la woku ku ka ngaka i kidia oi. Ai maua kwer ka mau ka vika er manga ia i fa maile au ngā ka saulu. O so mare si au ngā saulu. Lisi ka manga le au ngā le ingo ia. Ia saulu. Te lore o langa nei. E iai foi oe lea ke avea makai. Nge ke ia wa e fa pea o ka manga e se vinga o fia makua eli e ka manga lo lua. Ia o mea nganga kupu. Ngā pasi a kua o David. O so mai malesi le security a ka vika fa mai Dave. O lo wa vangoa le ua moe. Le ua moe le master. O le sifi o kaura malama yawe. Kili. Mau ke iloa le lei. Ai fa mai le kali ar kanga kala e fa uinga le ile nganga o le kua. Aua. O ila le ile upure kere nga fa nga ka ko ai fa pe ka ko fo mai or kala ai o ka vika o ngar kala le nga fa ile au nga sa ulo fo mai a. Ia mamao ma oe. Ia mamao lava ma oe. Se ma fau nga fa pe e fa o le oki ile ua fa uinga Yehova. O ka le mangai ar kali ar ka meki o asia oi o ka vika. Ia mamao ma oe o nga e ma fau fa penga e fa o le oki le u fa winga Yehova. Le nga fo i o le ma fau le ma fau i ka vika o lai ona e ka vika le kai. Ai e sila fanga a Yehova ua leva nga away mai le nganga o le kua masaulo ai e se le roko le ka maa. Ia ka ko ngo sa ia. Le ngai mala malele ia ka vika le finga ngalo le tu. Iyo e mala malele ia. A fa ia lai fiu unga ia ku saulo ai nga ngofo saulo e le popole saulo ngi me kasi e le popole saulo le saunga le mu isa la elu e le ke saulo i le saunga le mu e le ke saulo le finga le mesa. Le ngai le o se fa singo manga o saulo. Sorry. Manga ia yor kanko. Ya, mataro fatula ia yan to umana venungon pokalan. Ele nei va nga. E continue ka ko story le. La nga umaro ka ko kure ia mai. La nga ini me mali ngo mga fa so ko.
o le mea manai a o tatou iai le vaenga lea. A fai e le o oenga a mai e le akua re whaasingo manga. E ke fiu foi o e lesi lea, lea e le a mai whakaikainga. A fai e le o oenga a vakuai le assignment. E ke fiu e fai. E le mawhai leanga e le o oenga a vakuai. Yes. La o mai whakaikainga langa e se le maanga i o ro malama i le whaaleanga i a fionga le atua. O le savalinga i le kingo, ke rola ukala, o i o re kai kamalea, e kau ke road model mai i le kuspa ia, o lai kokongu umar kuspa ia, kari o mea ia kau ke vevesi solo ai, le kuspa ia. Ai ko ke fiu e so en kusi wharupenga, ko ke fiu e so e kusi sa moa ngai ko inga le au whai ko whama le au whai ukanga, e le maua uma, ko ke fiu fo e whai kau me o deep doctrines a doctors ma le au waka mamai. Ma le au fai filosofia e le maua re kari o ufa afikauri ma ufa afikauri ai maua umar kuspa ia langa o ke kari kongu a fai ele o oe ngai ai le me ka o le divine appointment a fai ele o oe nga filifilia ele akua e fai al me lea e le kai e mala malama i lo fa singo manga yes e vala aua ko ele akua mose sawa alu e mai lo ungu umai ai kupiko alu e mai ai oso mose kau mawhai mose ku le ia alonga lenga o le mawhau wharkanga ka ia mose why loa le e mose langa e ralanga whai e kupiko ngonga whasi o kia fika e kangu le ngongi a lai whai aku i le loko le atua mose o ke le o popole le mea nga e kangu ai fika nga o ke le o popole o le mea le o ke popole ai o ke manga o ke koe foi ai kupiko le anga ke mala malama i ko kongu o le lao ai o falau sa e ko kongu sa fai o e mapelengise makari i fai o falau e ke mala malama i le pokula e ke wai au lo falau e ke mala malama i le pokula e ke wai o a uma e ke mala malama uma i ko kongu o e la leu ke kofia o ke le o kofia ai kau mawhai mo se ku leilang ka mo alonga vai wherkaria mo se whamai e tua e lele leisa u kaukala. E le la vakura uso leo alonga e manga ia. Mai le akua leo kere o manga o ia alonga o ke manga o ia. Oi. Tau te sira fia o kou sa moa lau whaasoa. Le tunu. Anga se mo se leo sikai e ngofoku leipe ia alonga ai nganu ia leo sikai. E fiu fo ia alonga e kau mawhai se mea. Le anga ile o ia e anga re whasingo manga. Kusalala atahen mai alonga i lunga o menga ku ia mose. Ai saula ia. Ele loko alonga, ele alofa alonga ia isala elu. Ele malama ile manga onga isala elu mafua isia. Leanga ele o yankala ngoa marea kua. Ole me foi la le kako. E fa penga se fu ngara ngi. A fa ele o oenga vala awinga. E ke le ro fo ia lofa ke le malama ile vala awinga leanga ele o oi. Ai a fa pe nga e va le lau fau malu ai ke ia ufo mai sauro o ele la fa ma o e mo mele winga lo tala pe nga e peko me foi la le wa aka ko mai fa le ainga i fa ngu makai e se a e va ai se makai nga ka fao ku no i longa o langa ka uli ele peko solo ele se ka ukua ai by luck ona o le laki sauro wala lau ka fao le la fai o masa o ka ko ainga tu te sile fia uko e fi we ka fa sanga kongu makokolo nga loko lo fai me manga o ile ainga e le kai mala ma fu isia nga kele ipe inga le price le anga ile o se mea nga ia kokongi nga ka o le ale wing o de tongi no le tawele ile kokongi ngupi e kele iui e kele isavali e kele i afu koko, e kele i ki ngai. Ai so o sesi a nga mafua nga race ma whaaku e lea kua, o nga o oe nga avaku i heiri whaasingo manga, o oe e ke suia mea uma, o oe le mafua anga o le suinga o mea la fai. Ma manga onga o rongu. Mafua i sea, because it was you, o oe nga whiri. Tatua tulu malolonga. A fo i mai. Tato atu i tato was fo, so i fua ma so whanau.
o le matutua i o nei o tātou tina matama ia ua whailonga o lantou ua susui le so. Ala ngau manga ia skak whasoa whaleanga. Tātou malolonga a foi mai. Tātou woi tātou a susui ma se whanau. Ma whasolo tuai ma le tātou whasoa. Ia matalia ili tātou malo. Whaalongia. Ia ilungo le tātou porklame. Ele revanga la fiafi. That's why corporate craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond Iron Roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South Auckland. The Colour Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Colour Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Watileo watoe lua se fulu minuto de talo le July lima. Iyo e tale lima ya mawufisi fsota inga masamoa. Ile fionga ya vui masina amusenga fulava. Ya ile tato purkalame ai so to foi mai. E pe ona faya tula utala. Ai tato tele yo antu tawalunga ai tato waso ifua maso fanau. Ai ona wa manaya lava ile loto le faso antu. Ile nei vaenga o le fia fili tu langa fa'aleanga nga wai peino ufa yatu fo e ke yo ele le mo amengi o le savalinga ile tino e seika uma mayame nga ile fa'aleanga nga pe no ufa yatu mo o a uma fa fika uli e ka ko ke u ye so ifuanga ngai e ke fiu e ke alu e fai counseling ile au professional, and I'm not talking negative mo ku fo ilalo le fa ka wa inga o to mai a le ya lau fa fonga ma le lo loto e mangingo yo lau fa winga ngola kala se fa tu lau tala le o ke fa nga inga fo ya iyo e fai ma fa ka inga o ke le ma ye fo sesi mala malama le ya lo ko rua mala malama le yo lo o makua ma lo ainga mala malama fo yo makua fa le nga lau sa vadinga ke ro fo nga ku ke silafia
o to uma to tele la to te loa na ma to au lotu matulanga a onga e fai a kula ukala lea. Sa o kau a fia ile kula fongo ngengi usila. Ile fasua ava. Lea va tula utala lea. E lea continue tu ala umi se faku mangure le mana ya le malo si mayor musmusunga le nganga. E va kuai a kongo nga mo ile ke mai mo mai. Ki rola le menga ava ko inga se fe mai ya u mai le parapala le ngoa ile tulanga le o le fa vevesi le fa sua ava. Ma ko vevesi mai si o va inga o fa le hanga o maka avale kuno le ko brief aku ava tu lo lewa. A mai lo ona o le uru i taimi wa e afia. Long ago lo ke fa ku long time ago in Bethlehem. Ava tu lo fa mai le ruling at pharmacy. I want you to go through the meal program for the anchor management. Ma le alcohol management. I want you to alua I mea ia o guidelines inga ia sefe a complete mai loa lau anchor management. Nga koe li poki mai loa ia le lau lo ia ma le vaenga le ngā o fai pokalamenga. Ia ona kilingi lo le manager o le discharge without conviction. Yes. O walu loa. O kai westing o walu to loa. O la elingo le vaenga o pokalame o le tātupu e pola elingo si pokalame o walu loa. Le vaila ula kufa mai le koi inga makua. Ka maha loa le dokta. For mai, how many bottles do you drink a day? How many bottles do you drink a day? E ke ilka maha loa whaku 5 boxes. Mai, ha? Whaku, yes. 5 e 5 pusa. Alai vesili me pe fia ia fang. Ai kari aku ka malo e 5 pusa ing. Yes. O lau te tala noa ile so a doa le ua awhai. O malele kokongi nga ingu. Ia. O le winga la le ua whai atua i nei lau tala. Whamairo marika malo le ia whafonga mai oe. I want you cut down o tomorrow o this week a whapea e se fulu ia o whangu e ingur vasongi whakaikainga. Ia o le siwa iaso ia cut e se le lua longo winga wa ingur valu. Wai whapea ngare whingo maramlama umeha au konga ngau i mele. O malelei ngei porkalame. Complete saying certificate al kamalo avaku. Ki lia o mai male record o komano. Ai ki rola ukala, e ki lia ngā record. Ai le I help sa oai. Lai ingua. Le ai ma se moi. E ma se moi. Fuala au wha sa inga. O ha uma ngā mea uma. Lai makua on wha soro a kua. Ai le ma se moi ngā o se mea e kaunga whai. Eire mea lea ia ki lia ai. A o se opu I le o langa ma le mea kongu ua suia. O le makua pelo lava. Ia la ingua. Ia alu e sikengi solo mai o ha uma mau vevesi mai wala ki lele ko o le kotu manga me fa penga. O le ala le winga o la utala. O le aunga le uke kau fai aku ai. O le kusipa ia. E le aia se isi polo fesa nga ke kalia mai mea uma ngai ro fio nga le tu. Yes. Aka ko wola ia I le kala le aposkolo Paulo. Fai mai. A o se ua ia ke riso. O re kangaka fou. Whaauka. Ua mawae mea kuai. Ua whaafouinga mea uma. E le ai ma se kalar kuspa ia mai. A o se ua completing ianga course. Pe whaapea mai. A o se ua salamo. Pe whaapea mai. A o se ua kele ngianga kupi. Pe a o se ua alofangia. E lei ma se mea whapenga. Kasi ane mea lai whai mai. A o se ua ia ke riso. O le tangata fou. Whaauka. Wa mawai mea kuai. Whaafouinga mea uma. Ma ngai ia. O la ufa maro si fo ilan ngai lengo ufa yaku la la utala. E le ia se polo fesa e sidinga kadia u whaafikaudi. Ngai lo le fio ngā le atua. Maua u ma inga. Sa unge pule leola e maua ingare kadi. Ia. A fa pe o lau filifilinga o le awa e vevesi ma sa unge fa umalo wola kulou le fa fonga le ale tunu. O le maua kuspa iar kadi. E ino le atua I le fa o le otires. Ia.
a fa pe o le ki saungi o le ale me ngala saungi e ke le fia kausi o makua ma me uma e ava i lo ta mama lo tina fa le vai o waso e oi o a ma me uma makulanga wa e maua mai le kuspa ia kali ai ele kau mai maua fua au kupi awole mai maua au kupi ke kau alu e ave au ko so le mea ma e alu e kau fa pe e pay le council e ma o le simporia onga ola ia fionga le akua pauanga te lo la oi a o ngenge ya ki o e fa sa o lo konga mo ele ko ye se fefe ya oi ale winga ola utala ele ko ye se fefe e kele popole po o ai aku inga kanga kai ma faionga e lo ai kaunga momoli ai momoli ye sa vali yo peila la utala le uta faiatu o lo ukari kongunga se vanga nga o oenga filifili ele akua ile mea ma le mea wa ese umo ka ko vala nga o oe fo ye ke mala malama e nga o ye ke mala malama ilo vala winga a faio te fa pe adu langor ko akele au ka ko ela nga le ngo ku ier malo Samoa le ala nga ya la yo o fafangu mo o tu ina le malo le nga o le malo nga fa ku inga ele akua e ka wala mai i lau paloka mara paloka awala tatou te tu fawina ma tu au no ina le tatou tu i ma le tatou tu alalo e moli pea i le fainga malo sa e kinga inga mo kinga inga ma ka uleanga umai o sila o tau samo o lo ka mali anga ua maku wa sai ngingi e a makau ai pe o le lau pepa i le lea i le ala e kanga kaleanga oi ua matua lili ia pe o le nguki lili ia ki o aka le fainga kanga kaleanga ai o vai ai o usui ai le angor kala le kusi fa mai a o vai onga o malo silia o le winga ngar kala le kusi e pa wana me ngau mai le fili inga ia e vai ma e broken pauanga le nga pauanga o le misionga a le fili o le sau e fasi e fao ma fa umakia pauanga o le mai leila le manga o e sau e fai o le fa umakia awange iko e kau kakala mai meanga o aula ia mala ulango o te le mauala ko ai nga lango fo ilele e ke vai ko o le me ke oki ai e ngungua ala ke vai kunga o matua fa ale ami o kongu ar ka inga e ka ngoi ave ku yes I'm talking generally ngasi la fia lo ele aku u le ka ko winga sko inga len ka mo ka ko walu me sa na si la fia lo ele aku u le ka ko winga sko inga ku la epa li liu ma le vota kangaka vai asa vai fast a ko a le iva se furu iva pasengi o sa vai nga le kolu e ai ku malo nga la ve ai mama ko isak pa ikea la HRPP ai ole mafua anga fo isak pa ikea ia o ke ka ukingo le anga ile iaru kangaka le nga ku e aru le fast wa koe suilo nga mafau. Wa koe suilo nga mafau o nga ufa fefele sa avea mpare mia mua. E kau nga mangingo marmlama. La nga le fela koe saur whainga paloka. A wafo inga i koe fase ea ka ku. Yes. O le mafu anga maa o ke kau kingo aku. Anga run se koa i kokongu o ngu o sa mako i kumalo sa kupaikea ila tau o laino nofo maanga va ai lunga o le time frame lea. Anga alu se si le fast. E ku Lala ngaya la yonga u fau malo yo manatu mo utalitonu. Ele ia se koa ngalu I sak pa ikea cool fast ele se singa nga yisong kari kongunga fa ale nganga. Wa fa ale kingo uma wa fa inga uma le mea I kingo. Ale winga la utala la ngair kanga saka ka ngalu I fast. Afaf kaya de fa so ko. Sa yer kanga ka saka ngalu fast ngaf so kai me fa ka le fast. Ai uma enga. Ya erwa ku fa mai kuila epa. Ka ko alu me se sao. Erwa ku fa ye kuila epa. A e oso o. O kere ko e veo nga ruenga sa e mawolungai. Ya. Ai siri lo woso mai I. Ku sa po olai ai ala kafi o olai mingiska. Ai e oso mai I. A wa e sau ai fa kai inga ai ele ku mai. E ku ala kafi. O ke ko e va ku ya oe le makanga ru ia le ngaruenga mawolunga nga sa e. Vai ka ko I
o tala ia mo me o tangata o kala kanga ka pi o fai konga fiki. O kala ia. O ila lea sa faa vai ngai o le ala fo ngai ala ingo ka fai akula ka kala. E mo o mia ni tangata e totoa. E mo o mia ngi kanga ka e malama e le finga ngalo le kua ma le sili o me uma e mo o mia ngi kanga ka e faa maungi. Koe fo i mai lala u kala i inga nge ima mau kele. A o le suinga la lea. Lea la nga ngai vai ei. Na lu ese lo le faa tua nga masko ingo o tuila epa sa ilele madile ngoi. Wa lu ese le faa kua nga kanga. Ainga faa fifea nga lu ese. O nga ua nga lue mai lea nga o lea kua. Ele inga lue mai sea nga o se ki a polo. Kurau. Lea nga ele mangu malo. It's not spirit of the devil. It's not a victorious spirit. O lea nganga o le mangu malo, o lea nganga o lea kua. Ioi. E fiu fo i konga fiki. Ia kou sila na lea ngoi o konga fiki. E o mea nge kaimi o lea e paru konga fiki. E paru konga fiki. A o le winga toi fo i meila utala ile. Wa se au ke ia walu o faso ile mea e se vai nganga o kapenga inga. Honest. Se vai nganga o kapenga inga. Ai a vai uma e fo ia o nga e sungu i fa leanga nga musu ia fa leanga kalusia. Kalusia e ia liu walo mai. Leanga o te tali tonu. O le fainga malo nga fa kuinga ele akua. A fo ile o te pese so o amo pese so o. Asila fia lele ia Yesu e ia yuka ilanga au so. Asila fia. A e fai mai ngai ke wele ai wa ke ia wa liu yuka le ai nga sila fia a de kai mi or kausa ma anga le kala Yesu fai. O lea make a ai wha akasi ma le ngā ke wha alaka inga. So he knew it. Ai sa kofi lava a vea ma au so. Nga sila fia Yesu e wha afiki pekeru. Nga sila fia. A rengo whai langkala. Ai le i vivingi wha afia. Wha se furu moa. Ai le i vivingi wha adua se furu moa. Ua e wha afiki mai ia. He knew it. But nga wha o ngā lava. Leanga inga ia whaakaungu le process. E whaakaungu mea siri. Nala leo winga o la utala. Ia. La ula kusa o ia le mea leo kere koe ngā kia. Leanga a whai o ke koe alo ai le mea leo mawar kei miri ngei ma musu ia mai e leanga ngā reko. Au alo ai ngei. O le a whai au makangaka hypocrites. Ai la uwa kuar vaenga le ka koe ilo i ka koua as whanau. O te fia mana o e koe whaakepa o e Samoa. O te mana o e toi whaatepa o e. I le mafua anga ngau ese mai ai le toa whalea. Ngau ese mai ai mara HRPP. In fact e ko kolu. La tātou toe o lava se i o tātou toe tangoa i lea au le whaafika uri lea. Le lau whaasoa kuai. Te u whaakanga mai e lea nganga o le ku musuia mai wha mai kanga roi kongi ai. Ave i ai, ma whiriwhiri lea o lea tunu. Ma whetā lai ma tuu ma tā manga lea tunu. Le vahenga lea. Ka kou ia la, o le koa whā lea. O la auli, o olo, o lea kingu. E ma le fionga whapito. E fia me. Ave ese mai la, ave ese mai la ia olo, wha muni mai olo. Leanga o olo a ia nga kuko kasi. Ai kua ngai lava. Ai se e tātou wō e au ili. Leanga maybe o lea kau ki kapisa solo. Ai le o mangingo ma malama po o lea kongu le mafua anga o ngi mea. Ka ko wolo ala i le mafua anga o ese mai ai le ko koru lea. O la auli le mali e koa. Le ua tea pola te iwa Fosi Schmidt. Lea tinu ufau muina Wayne Fong. Mafia me Naomi Mataafa. HRPP umar ko korulea. HRPP umar. Kako wola e fai po le hana mafua anga ngau ese mai ai. Ua le koe kari ko winga le fai ngā māloa le HRPP. Kako womo mua ia la audi. O le hale mafua anga ngā lai ngāru ese mai la audi. Kako woe au iriri. Langa refa maingi se ele isa ukala fa ya lela la ka ko ya la audi. Ole antonu le mafua anga nga kula ya ila audi maru ese mai mal HRPP.
mangingo ia koe aongi pepe ele i soifua mai. Ele i loa. Mai le fia se lau o mafuanga. O le lau lunga lava leanga o loa e au. Mua lava marangu merkasi. Ua o le kaika inga le HRPP i le kupa ia o ngā ruenga le tua. E le kakau o ngā au iai o le ale i kupa ia o au whai ngā ruenga ko kofia le kua ua manga o le HRPP ma le lato pulenga. Ka kia ia ele ngā o kuira epa. HRPP uma wanga ioe uma iai. Ua lato mananao e totongi la fonga a whawhianga inga. Ma le vaenga longa lua. Ua sei ese lesi ngofoa o se kasi o to po o pule i sa la whai o sa le aula. Peang o whaku ese mai le angoa i wa sui kula fongo, sui whakakope kula fongo o a umangei maumea. Ai o le laua lunga le angaru ese mai ei la auli. O ngā ua o a le lima u a mea o le HRPP e manga o la kou ke ua tu lou le upu o tō ia te au. E la tau te ua le ua o whawhianga inga ma control mea whaaleanganga. Manga ngā o pay tax ma la fonga whaiwhi au. Lua, ma kua ua le pākua. Ma tua fulli a le pākua o le HRPP. Ma wha piko le whaingo sa la whai wa wha le ango iai. Yes. Ka kia ia le kaulanga wa ang whai isko ingo o kofilau. Nga mo ingia kua o kokori i. Vawa a koa maisi whangu o salolonga ma mea uma. Ei ma se wha kaungu inga o forfolanga o le mele lei uporu e le lei sa vai. O le HRPP whai meanga. Now, fo i mai leo la utala ina nei mau tua. O le mafuanga lea nga karikongu o iroa la auli longa loko. Ua se e ese, o le upurea, ua se e ese le HRPP mai le wha vae sa iai. Wa iai longa karikongunga ma musuia e le anganga o lea kua le ai la. Le ai. La ua ese. Ua le o lea le mafuanga. Now, nga yei se wha moe nga ma se purpose o le alu ese ala au. Yes. Fesili longa lua. Nga yei se goodwill. Se mafuanga le leio le alu ese. Yes. E le manga o e o ka kou wha le kingo i mea pa ia. E le manga o ia la audi. E o le a au a mea lea ma whainga wha porokiki. E wha ele e lea ai le kara le lei ma le e kalesia ma kulanga e le wha le anganga. Ma le longa lua. O le a solo ia wha vai. E lua la wha vai ia nga mangungu i. E lua. E le ngata o le kala le lei. A o le hanga nuu. Kusa in other words, le ka whakoru lea o whaalupenga o Samoa, o pa ia whaare malo, o pa ia whaale angangu, ma pa ia whaare kala le lei. Ua manga o pa ia whaale malo, whaakemo karasi, e umare ua o le whaale angangu, umare whaare kala le lei. O mea ia. Walk away loa mala auti. Tato o mai ia lea tinu. Kolou. Lea ngai lea ngā kia. Yuke. Pule oe po le alau determining o lau whaasoa. Pule oe po le alau valuing o lau whaasoa. Pule oe po le alau whaawinganga o lau whaasoa. Peke ave lea ngai ngā. That's up to you. Ai, o re kai mea kaunga whailo ai mea ia lea kungu. Ka ko mai ia lea kingu. O le ane mafua anga ngaru e se lea tinu umana HRPP. Kasi ane mafua anga. Na tuli. Nga kuri. Yes. O runga ai le lau ngei. O ko kongu ai le ofisa ngei. Nga sau ngoa kuai le aki nguu. Nga umanga whaile la fongo le fia o kuila epa inga ua whaalongo i oe. E ke e le aki nguu. Ina ua whaikala mai se si makai mai kua. Kuro waa i le whanga. Ia, i le mele whamu i ngā ia. Sa ke e ia pili fo i e sa avaku i kua. E wha mai e umanga whaile la fongo ngā ua sau e oso mai langka. Ke ai whaalongo kungar ka avale. Ua whairoa mai i le whakarangoanga kuila epa. Ua kuri ngai ia. Nga kuri. Now, o le ale wing o le melea, nga yaiso nga wha moe nga yaru ese ma le HRPP, no. No. Nga yaingia nga mafua anga i ka kaungaru ese ma le HRPP. Maybe. Leanga o leo ke whaia, ukele o pai e se langa ngango whea ku maybe. Leanga o lea sa whaafikai sa haia ke e ale pili. Pili fo ia nga avaku kaufa sa haia ngakele i o inga.
I think that was the case. A o le fesili ngo me la kasi, sa iai songa ma fau e walk away ma le HRPP, e le i public le ngā mea, so the answer is no. Le ai. O lala e mau hai ko kongo le HRPP ko ai ngaka ngā, la e ko mumui ngungu, e ko mumui lalafi, e ko mumui whaalilo lilo, e kau pule whaalilo lilo. Ai leima se i se whaku e kūrunga e whai aku lepa. Lala e mau ar keiminga. So ko e fo i mai la, o le mafua anga ale aki ngu. Sa kuri mai. Kuno. Whakea, pea wakuru upunga whakea. Whakea o ngorei ka valeo ku lepa. Ka ko wo o mai a fia me, la fionga ka mai kai pāne mia. O le aunga kongu wa ngaru ese. Now, with much respect te langa pengo whako ele whapea o lo pāne mia, nga suilo lo kaukala. Sa o peo pea whapea. Sa o peo pea. Sa moa. O le mea ngasa iai. Sa o peo pea. Ele i mau tonu. Ele i mau kongu. Le ka mai kai pale mia. Pe fast, pe HRPP. Ele iai nga makua declaration until inga ua kango au aku makarosangaku la auli mar fast. A fio maia. O oe e faa akoanga ngai vaenga o le pasos le. Fio mai. So in other words, pe akako kango fie faa winga inga. Ele iai se mautonu, ele iai se fuafuanga, maybe ilonga lava loto, a o le tau te tala no atu i mea nao tau whaafonga mo mako whaalongo iai. O le kau ke au maia mea na mai luma. Wala ngai pa wale o le mea le iroa kangaka, o le loko. Ma o le atua. Laile winga o le tala. Ele i mau kongu po o fea kongu. Manga kua mai le aunga o la ukala le nga whea koe la ufa asoe le amkanga. E ngā lue mai lea kua i le ngā ave i ai. E ngā lue mai lea tua i le ngā sa ili aku o ngā fua inga mai ai la ia lea. O loa kako ukama longa wha. O le master. O meri kako ukama longa wha. O le kamiki o le ala kaua kulou ale fiongan mingi skao ngā rikili. Olo, a foa, fiti, ai. Ia po ole olo fo i elea e se fili maniana mai le. Or ka malo aia. E one man band, one man king for ka malo. Ai na ta pena lava ia, mo ngai loa, ngai si la fia lava. E la ua maua la uvainga. Me ngai ala inga ese ai fo iskailia o loia. Kulau, ele o kau sufi, ele o kau si ia le ai. Si au tātou tau te o le reality. O le ala le winga o la utala le fai atu. Yes, o le latou to a whālea. Na whao ngaina, e alanga ina le swinga. Se pāki le amaka. Ma alanga inga, wakaunga sui. A o lewa utango, au ili aku ya u kou Samoa. Mafua anga ka ikasiar ka ngaka ngau ese mai ai. E iai mafua anga le anga ngaka maronga whaasingo manga. O le ka ngaka maronga kupu anga. O le mea foi malona mafua anga. Ia kaki aku la ia. Kaki aku la ia Samoa, kaki aku le yo au mafanga. A faila e fai atu la utala le peino fai atu. A faila e mingo i aku le nganga o le akua. I le kai ai ngake le o la ngonga. E kau ke koe fesilia i le mafua anga. O ai kongu e la ngonga. O ai tonu la le tangata e ngake la ngonga mamulo nga loko. O ai le kangaka e avaku ngake le la ngonga pe e ka ua kufoi e le ulu le loko. E tātou te tali uma. E tali mai le mafua anga. Tato woia soifua maso whanau. O whamurianga ne yo asa soifua maso whanau o tonu mai. Ama tātou e le atoanga o le iwa se fulu ma le tolu tusanga. O le tina matua ia avausia. Wow. Mai spakpakia ka koutou te iai. Iwa se fulu ma le tolu tusanga o le tina matua. Ai saha o mai fo ili kako ofisa ngei tusanga utona i atu.
Whaaptai ile alofa ma le hanga le lei o le tātou tama o le langi. Ina ua ulia mai e oe le tina pele ina avausia. Le iwa sumar tolu dei o tausanga o lo soifua. Alofa le tua toi whaupopone si tausanga se tele i lo soifua. A wale tātou mafutanga. Alofa anga mai lo whanau i au se talia. Tristan, Evelyn, Lise, Matalapau. Ngalo male mana, li tapua isia. Alofa tele mo oe alofa anga mai ia Louis, Sharon and Kits from Australia. E a whapopo toi mwhamurianga mai asia tapare tau te iae mo oe le tina matua o le ua ua whaalanu maawe ave. Ea, o le tua mawha whili malai. E sili anga iai ainga mai se fo i o kalesia. Tina matua le atoanga le iwa sumare tolu tu sangare. So, o le isi asa soifua, o le atoanga o le iwa se fulu tu sanga. O le tina matua. Ia telesia talutoe pei. Telesia talutoe pei. Happy 90th birthday, Carlo Fai. Iwa se fulu tu sanga ia. Mai se paki mo tato pokla. Iyo. Whamurianga malo whaanga. Male asa soifua si o mātou tina beleina. Our queen tanga ile so. Alofa le tua. E foai mawha o popoa tunisi aso. Mane tausanga se tele ilo soifua. Ilo soifua mama alofa anga mai lau whanau. Grand and great grandchildren. Happy birthday. Wow. Iwa se futu kausanga sole. Whamonianga malo whaanga, ia le nā, mo le aso soifua o le tina ia telesia, ile nei o le fiavi. O le isi tātou aso soifua o le atoanga o le valu se furu ma le lua. Fefe hea li i le soifua li i whafua levo na yo tātou tua atina. Wasu walua tausanga o le tira matua ia totoa tupai. Ia, olo whaanga mai lunga proklame ia asiata ma le tau te iae, ai mai se fo i ou a inga, o lau whanau, o lau whanau. Mi via tuele lia wa le leo ia, wha vaulavalo na lofa, o si tina mi o le lei, o e sera te maua e siliro ne tau. Penina, ma tau alanga ina le vi inga, ma le whaavitai i le tua ona o lana tau singa. Pui inga, ma le whaamalo longa. Whaamalo longa, o la ma le malo si, ia ua tu aulia mai ai lo mātou tina peleina ia to toa tapua i a tu pai, sorry, lona varu suru ma le lua tausanga o lona soifua. E uina maua lau tino i mai. Ai lei titi le nganga whaafitai i le li. Ona e te le o tu la fo ina lau soifua. Whaafitai mam i au ngā luega le lei o lo e whaia. Pea mo i mantou. Whanau, ma mātou whanau, ma lātou whanau. O le ana pongi i asa uma, fautua alofa ai sili. O au whaamanuianga, ua mātou mawaina. Ua mawai. Whaatoa le whaamarolonga a le lii. Ia, ilunga i anti. Oi mam, malo le loto tele, malo le ono sai, malo le taliti ngā. O la mātou tatalo i le lii, mawani si tausanga tātou te mafutai pea. Ai sili le malosi. A walo soifua au nei le tuamlo na whingalo. Lo whaanga, mai lau whanau, a mātou whanau, ma lātou whanau, manuia, tele lo wasa soifua mam. Wow. Ia, whapopo toi mwhamurianga i lunga proklame. O le isi tātou whamurianga, happy second birthday to you. Whaawina kohuwa stars. Au le lei tele le teini titi po le fine le nei. Lua tausanga. Ele so. Yeah, alo whaanga mai au ainga uma e Brisbane, mom and dad, brothers and sisters, especially from your mama and papa. Whamuri tele lava le tua, ile atuanga rolua tu sanga ile so, le a whawhine e a whaawina kohover, yeah, stars. Hio lai soli. Ia mka ukia ese, mka ukia o le middle name mo le fine e a whaawina, mana yalo swafa, mana yalo ngoa. Ia, whapopo toi mwhamurianga asiata maritau te ia e le vanga o fiafi. O le se tātou whamurianga o le atonga le whātou sanga. Happy 4th birthday, Analia Jardani Hunt. Wishing you a birthday as fabulous, as unforgettable as you are.
Ia, whamuri tele le tua ia te oe e le awhine. Happy 4th birthday to our precious granddaughter, Analia or Analia Jandani Hunt. May God bless you with many more years to come. Love always from your grandparents, Galid and Angelina Garetta Fawangali from Berwick, Melbourne, Yausitali. O le sia tātou a so whanau o le ātuanga reo no sumra fitu tu sanga o le sunga ia ua apa sale. Whamuri tele le tua le ātuanga o lo wono sifuru mra fitu tu sanga i leso. Whaaftai le tua ilana tau singa si o mātou tama ia filo tau i tua apa sale o mapusanga fau tu tuila o ātualo nono sumra fitu tu sanga i leso alo whaanga mai ia apa and ana and all your grandkids. Mau whanau uma i nei Tacoma, Washington. Wow. Happy birthday, OG. Okay. Happy birthday, OG. Was slang, mate. Yeah. Wa umari tatou as soifua. Ya te lole atuanga na tatou as soifua ile nei vanga fiafi. La tatou marolonga a foi mai. Ia se siaki po wa join mai. Ia le tatou malo ilungo re porklame nei vanga fiafi. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own ColourBond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our ColourBond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why ColourBond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo tupe wha moli sapoa, mana tua lolo wha wau pere tātu wha pitoa nao le 5 tala to tongi mo tupe wha moli pe ai wha ngā ina le Pacific Easy mobile app. O loa pano fo i direct transfer te posi sa o ilo tupe le tātu account ma wha tino la fo ino tupe wha moli lungo le telefoni ai ngā wha pitoa. I oe wha saone loro teimi mau tupe o taunga tale pe. Jaimiro wati leo sfuma 5 minuto che nei tu la lima le tau tua fa wa Blue TV mar proclame o le tau te ya e le rivanga o le fiafi o le nau te inga o le loto ina ia tau te ya e favor o tanto butiru tau te ya e sa ilinga malo a tatu tama whanau tau te ya e mamanuia me umalava tatu te whaia. Na ona o to fa malulu watu o le saonga o le whai u o le tina matua ilo nasa soifua o totoa tapua i ngasa o ala u ngasa o pea wa mo mia singa va inga ala o producer. Ai toi fa sa watu fa monianga o le nasa soifua o le tina matua ia totoa tapua i. Ia tu longa wa sasi aku le vakunga ai le anga tasi le ainga Samuel leo i e tausia asiata. Ainga le ai kausia launga asiaka. O le ainga Samuel leo. Tavu i manga su ia ai fo loli a pe fo tapu i maluanga la le matou fo ino no fo fa la taua mo le tolo fa anga asiata mar porkalame ia i ati oi fo i le tina matua le nevanga le fiafi ai ola utalale na le o vatu o le anganga moni lava ele ise lo to fa pe a me ina ia tau le pua malafo sa moa i lau fa fonga maua ai wo manatu lava wo ke ia wa sa wi lo uloko le nei fa soa o mana o ta watu this is not mo ila koula au fu langa ile fia mai fu o ka ko kai bo kai makula nga uma ile se mela to le fia mai langa o kele o fa soa ko mo o ko e silia tu lo una ina ia mala malama le tunu langa e fisu ya i o ko ai ku mau ale ku u ya la ko filfilinga. So I'm not doing it for more kai leanga pe o aku u mai o lan tu pantua pe o aku le ko yango mai pe o atu to e fasanga tau mai ele popule ai asiata ia marita to fasoa and I'm not doing it for them o lo ke fasoa aku mo tato le antunu awangi o ka ku ko faia le mistake
tātou te whaia pēa, ma whaia pēa, ma whaia pēa. Ua tatau, ona tātou tutu, e whai le fina ngalo le tua, ma whai le ami o kongu le kua, ngā I lō fia le leifua. Yes. Yeah. Le anga a o mea kau ka inga, e maa ale mea ia. O le maa ale ia o le topic le mea ka ua kai. O le maa ale ia. O le ale winga o le tala e maa ale. O I foi, au ai ke whaalongolongo I o monge. Puro, le anga iai si e whai mai monge oso. Ai ale lei lau whaalongolongo I le anganga o le atua malana taita inga. O I ngāu ke I loai. O mea uma e whai e le koe ki ngā inga. Le anga o le whinga ngalo o le atua. Whamai o le mea iai le anganga o le akua. E iai mare sa oro konga. Kala kuspa ia le o sa ukala. Yes. Lono winga la. So se mea e kakaunga filifili mai e iai le anganga o le akua. Pe whai mai le anganga o le atua. E iai le sa oro konga. E iai le mangu malo. E iai male oli. Ah. Yes. Whamai o le mea iai le Spirit of God. There's fullness of joy, there's liberty, and there is freedom. Kalangar kus pa ia. Mga ia o lo whai o au, o lo whasara lau, mai whai kaur kus pa ia. So e ila no tali tununga, a whai la ua le maua se sa o lo konga o le paia inga. E peino o whai atu fo ila u whaasoti. O le tamau a inga male haki inga e o Samoa, o ka o kai se lau pasengi. Yes, and I say that again and again and again. O vaenga uma Samoa sa fola le whainga malo, ale whaatua I le atua Samoa uatasi, e tu sai o antina e manuia, o le atunuu, ma le tamau a inga. O le wakaungu. Yes. Ale mori maumai au kamai nga o ngei ifiki. Wa taunga tāwhiti. O le o ke mori mau wakua o le whaka usau mai Amerika. O le mori mau fo I lea I la tau le tonu I Amerika I so se skeke wa taunga tā fo I Amerika. Le fo I o ke mori mau waku o le o ke ngofo maola ma kaukua I kongu fo I o ngi usila. Wa matua taunga tā ni usila. E le tau mate o le mori mau fo I le nā I la tau I Ausitalia. O le ala le winga o le whamatalanga. O le kulanga ka mau ainga, o le kulanga le pākekinga o kupe, o le sefeinga o le kupe, o le whaamua o me ka kaunga whaamua, ai awa le whaamua mea I le ka kaunga whaamua. Makua se lau pasenge le whainga malo. Lona lua, o le polo misi le milionga, ale ua whakaungu. Ale ua whakaungu ur milionga. Ai paua lea o le vaenga, lea lea o ki kui mo whaamangakua I pea. O le whainga o lea meo tonu. Leanga o lea iai ka ngaka I whewhewhe whai. E iai ka ngaka I whewhewhe whai. E iai ka ngaka I ua mumusu e whai. E iai tangata I ua le malama I le whainga. Ia. Lea lananga. Lea le no whai atu e whaataua I o le mea lea. Ia e loa lelei, po o oe anga le wala awinga. Le anga so se mea e ke I loa longa whaakaua inga, e ke I loa lelei le mafuanga. Ia, o le vaenga le si au tali el tatou so ta inga ma le fionga ia vui. O te toi fia saula vai ei vaenga o le whaasoana na fiu te mana. Se o tatou toi a fea. I le tūlanga I le lakapia le atunu. Kasi lea vaenga. Lea ua koso mai a I le nei taimi. Whapautolo aloi. A o le maalia la. E iei le vaenga o le saunoanga ma le whaatara noanga le sunga I le taitai fono o le lakapia Samoa sa whaia ma le Radio NZ. Po le Radio New Zealand na mātou. Leo te mana o highlight tatu ilunga I. Leanga o le pinge lea Samoa. O lea e whaaporo kiki e kangaka ngei le maka upura. E umaloa, ona o wafe lea, leanga sa iesia usa ili ilinga no contact atu ona nei le whainga malo I Samoa. E tausa ili mai. Po o lea lava, pe ma whaifoi, o ngā whaaloa loa le lima la vea I o le malo I le mea lea. Yes. O le wa maua mai le kari. E umaka ko mai le kari lea.
Ai se o kako aku mua lava. O se auwatunga leo nai leina ma vai leina o re kusi o i po re saunoanga ale avionga le teitei fono re sunga tula e pasa i lele maniere ngoi. Le sa faia. Ma le ne toi reportia mai le radio and setia matou. Sila o tau tango o mai si vaenga lea. La Kapisa Samoa has been facing many financial problems ever since our government left. He said, Manu Samoa needed a lot of financial support, which has been cut by the present government. And so we were unable to meet the financial needs. Now, remanga ya le ka kopro kala me e au lele ya ave esele ivi ave esele ango. Ole ala voi le ala inga makua le fia mai disi au di e e fai mai entia we ele a onga ala le ala akangore le a onga le ala akangore le a onga e bru vaku Samoa. O i kongua ele leinga lea. Lea e faa maungi ai. O lea faa porokiki e ko inga. Anga kisaungoanga mare maka upulea. Te tui foi runga le fasileina lea. O le leinga leo ke manga o e vaku Samoa i leo sirisila mai. Fai mai le kala kuila epa. Mana tua. O lea saungoa faa kai fongo. O langa kala lea lenga ave o i perkangia i le yungi la kapi. I le mada foi le union. Leo ngofo ko li poki lunga le Radio New Zealand. Mana tua mai Samoa o le kaunga kaukala fa kai fongo e te tauna sau noa fa te fono meaning ele ai se vaenga au wai. He's purely a citizen of Samoa. And vai le whainga o langa kala lea. La Kapi Samoa has been facing many financial problems ever since our government left. Wa kousi sila Samoa ia. O le mea kongu ale ka u o re saungoa wha kai fongo. Ai mao i langa kusi. O langa former government o i o le pale mia. Ai le lenga ngale ngai. Mena ala ina wha mai e fiu e alo. O laenga ke wha porokikia. Mai langa kusi. Sisira wala o kou ia kou ke whamele le i kou ingirisi. O sisira e. Ngale me vai sa tauna wha bea mai. Ever since the previous administration or ever since HRPP was in power. O kou maua mai. Sa o fai o nga maths ngai pese ngai so ngai sista vasa e umalonga fai se equation mai. Can you see that? Sisira mai. O tau ia le leifa ngui ma o kou ngala au fa mai fai kou fai longa le e ula mai ma le wori ifiaka ma mai ngai a overall mai lunga. Fai kou fa le mo ko sila mai ia fai ka warga mikilea o nga vai fala lang kusingang ave o le yung ila kapi por the world rugby fa mai la Kapi Samoa has been facing many financial problems ever since our government fa Samoa mai le kaimi ngau ese ai la fai nga malo le mako fai nga malo o makwa kele o fa fika uli o fe ngai vai kako ia. Lai ngofo leipo ai o your former prime minister. Lai leipo ai o your kanka porkiki. Yes. That's why we're asking you to get out of there. Me vai ke kingo ya e sau e ke leo ya Jacob. So oi foi la ia male linga ngai ngofo lo differentiate ngai ngofo ya fa ese. Our government, I for mai, I will want to lower the new government. O ko sira mai Samoa. Manu Samoa needed a lot of financial support, which has been cut by the present government. Ai saka kaulanga failanga lenga mua mfa pembai. Ever since the previous government, o ngai loa le inga, o ngai ke ku i le middle. In the middle of the night. E loa inga, i au lenga mau vai lenga, awa anga e fa pembai. La Kapi Samoa has been facing many financial problems ever since the previous government. E fai kau mai ai kama makukua lai o i perkangia. I loa le lei, okay. O lea lai kaukala e saungoa e pūlou mai fo i pūlou whakai kai fongo e leo wha porkikia. Ai vai tātou le meo le nau tele. Mo meo konga fiki ai pākunga maua.
e whainga kungar kong fiki ai mawai I. O la e kusi longa loko, o la e loko whaaporuki. Oh my good boy. Vingo na tala le te whai atu. Pakaer ka māloa. Pakaer ka māloa whaaleanga. Tu sole tusi lea Samoa. Matua I whaaleanga I lava ko I ngar whainga māloa le. O le kusi lea. E porokiki longa winga. E porokiki. Afo ele no whai atu ana nafi. Le ala le nae a fua I olo dale fia. Ua makua koso aku e ngei ka ngaka le wha porokiki. Koso aku lava I kokongu I ala tau mea nei whai. O le ala le nā tala whamai ko ke le wha porokiki. Ngā ua kou ka uai o I a ko o. Oi whare ngos ka maro o le ale ngā wak. Ngā ua e ngofo ka ui a ko o kumua. Tu mua. Ngā ru e se rola o whai ngā maro. O ki roa mariungi laka pīr whai ngā maro le ir kai mingai. Ale, ke loi. O ke loa anga kala mai, anga kari mai ko o kumua. E kari sa o mea tu mua whapea mai. Ai ore mea konguar ngā ua whaare konguai. O ngā oro ngofo ai pe kongu inga. Ia. Koe, o te iloa o le tali tonu ana sa kaungkari mai ko kumua. Io e sa o le lei oe. Ai ua mafua na whaale tonu. Io. O mafua na whaale tonu. Ono o lo nofo umi ai pe ai tutonu ina. A whai ua alu e se lau whai ngā malo. Alu e se a dua iloa ma oe I whafo. Io walanga I whapea ngā. E loi lope ke ua kari mai ko kumo whapea. And what are you still doing there? And he went on. Whafonga mai I Samoa. Le kusiar ko inga maranga kari le whasara lau me Radio New Zealand. We receive much criticism from people who never give us any money. Kau ka me moroka furu I ne. We receive much criticism from the people who never give us any money, nor help us. They complain quite a lot, but do nothing. Especially some of the older players who have their own complaints. Oh my good boy. Sorry. Ala leo umang whaale anga whainga maro le ir kimi. Ai whasingo, ai whasangar ko inga whaale anga makamakuai. En sam, tori. O rua ia tole fua ma. O rua ia tole fua en tinga ia uso ma umoto. Pe ia o rua ia la vevea mai pingi. Ai, sorry. Ai vai ficar kaka. Samoa, vai ficar kaka. And we receive soon. E se hangar kusiar ko inga. E kau kuai. E kau whaleanga. Ai pi ai uvare. We receive la kuelaku. E le iar koe repeat koe ki sila e. We receive much criticism from the people. Whasamo ina. Ia na koe whasamo mo ngai makua i e Ua te le lava whaitionga wa mātou maua. Mai tangata e lau te le a mai ani tupe ia mātou. Yeah. We receive much criticism from the people who never give us any money. Ua mātou ua fo ile te le o whaitionga matua inga. Mai nisi o tangata e lau te le a mai a pe fōhai mai lava ni tupe ia I mātou. Whaauau. Noa help us. Pe la tau te whesoasoani mai fo ia mātou. They complain quite a lot, but do nothing. Ole matua I tele male maua e ole whaitio ai le ai salato me o whaia. Especially, ai sili ai lava. Some of the older players who have their own complaints. Ai maisea pe whapiko ai lava. Nisi o tamatuai. E iai o loo iai fo I po o loo whaia pe fo I ala tau lava fo I whaitionga. Ia, whaawau kusi. Ia, se kako whai ko kusia. But without any help, we just ignore them. My
my good boy. Oh, my chicken is shaking. Isa o ne kuwa na kamay kiki. Kere mo. What happened? Wala mo kupumeo. My chicken is shaking. Kere mo. My chicken is shaking. But without any help, we just ignored him. Ioi. Ai pei tai ele ai se la kofiso songing. Le la fa sa mo hak. Ai pei kai o nga ele se la kofiso songing o fa ya mai. O le ala le ma tau te le ano ai ala tau fa tionga. And that's the reality. Ma o le mea mong ya mea nga. Tuila Epa said these problems would not have arisen if this party was in government. If this party was in government. Fa mo fa mai. Ona fa mai leo tuila Epa. Se mangu ele ai se fa fika uli fa pengei. E tu lai mai. Pe anga fa pe ele o kula I mai fa nga malo re kula I merkemi. Give me my money. Give me my money. Okay, sorry. Ole hale me wo fa be ngai. Ole ha ina me wo ko puari ia ki o ko inga. Mua ua e tusi ma faaleanga le fainga malo o lo o tulai. Ai e ngofo ka ui lau ka mau ko o kumua. E wanga kusi a ko o kumua Belmont. Le whaurulunga po le Chairman of the World Rugby. Ngofo I perkangia. O le ua kusi her ka malo ma ka ui ai. To mua. Wokire mea, wokire au. Mafua mai. Anga yaya la ufai ngā malo. Ele ngau. Ai wanda pele kari mai ko mua. Tui. Ule vangau ngā eru mo oere kai minga ngau e sea kuere pinga. Ioi. Ke rore kari waka kaunga kari mai ei ko kumua. Dear Mr. Tulipa. Wala ngai kau karawa pengan kama. Dear Mr. Tulipa. Left with your government. A long time ago. Oh my good boy. I say was shake my mother chickens. Bakar ko inga. Faaleanga whainga mahalo. Whaasanga mai. Faaleanga mga kamakuai. Nisio kamakuai. Mai ngar complain. Ia se I ola kako sports tan no kaya. O wafere wadi I o tore fuama ma endi. Oi mato. Se isu e. Po ayola ua ia le ua le ai ma se singa tōni ting. Wala ngai serious ar kala le mai they never give us money. It's all about money. Oh my gosh. Ka fiolai. E maka ukia le fale iku le ua kahai ka ko yungi la kapi. Po le la kapi samo. E matua matautia le nei fale itu. O le ua pei tantou o Magic Circus a Bruno van tutupa I Bruno. O le pei da ka ko la kapi samo. O whaafiafianga fo le Magic Circus of Samoa tupa I Bruno wanga o le kari e mai iai. Ia, au te leilopa ua to ai tau nu o mai le sunga ia voi runga le tātou sum. A whaafonga mai voi ia. A whai foi le o avanoa tele nei ia le whaina e mo foi se avanoa le aso for Rayleigh. Ai so ua whea kula ia. Sa o maua sa usu asu ea mai Samoa. Pe whawewhea ngā be ese. Pe whawewhea o ngā. O na whaia se fufo I le mele. O le waka koi lo le mai. O le mai. Ele o koe fia ngisi I le port. Yes. O le mai na ngā.
mai ia i kai fongo malanga komiki whaafoe e o le whaurulunga o le CEO o le lakapi e o le au managers o ai uma nobody. Now, o kero whakore manu Samoa o loki kalango le lakapi Samoa isi a katia ia le au ia le pulenga le au le coaches malatou tai malanga malatou o le o ke kalango aku ia ila ko le board administration malatou malama. Le ai masesi o koe whaatuatuaina o tau. O le upu mongi ngā ma le upu kaukingo. A whai e tau te sanga i ane, whai le su e ngā kupe le ua koe, le ua pei e kalasua mai ai, ma pei e tau tala ole mai ai, ia le afoi, le teitai fono. A ko woifongi e whai, le la whakula ukala lea. E na o nisi a mangai pisi ngisi lava i kukongu o sa moa kulo. Para ua ngā o ngisi, ma e lava o le au whai pisi ngisi ma i la tau, o lea lava la tau te ioe. Le ako kei kua o ngei mea uma, ma sa feola mai fo i aku le pa. O le upu mongi a ngā mara upu ka kuaru i mesa sao. Pei tau te le fia, yes. E pau a ngā o i la kou la tō nei tira mea lea. Na o le au vae ngā fo i lele o lo o pūngongo lava. Ma e o lo o la ai tā lafu li ta maloa. Mai lana whai ngā malo. Pau a yo ka ngaka la au le mea lea. A o le aku huu a koa. A walava ngi ima ima walava se senge a pasisi. Yes. O leo wa tali le minista o ta alonga. O leo wa kari mai le mingiska o ka alonga. Wha mangingo le mingiska o ka alonga. O ngei mea o tua. E leo ngi mea whako a momoe oso ang ngafi. Sa o le lei le fionga i alau mati aman. O mea nei o ta alonga o yo tua. O tua ia lear. E leo se mea e ke moe oso mai sirsila. O le mea moni lava ia. Tātou te maasani o mai mea ngei. O tua le mangu Samoa. E lakari se furu rua maasinga pe ova kufoi. Sa plan mai lesi kausanga. Why now? Ai se a ua cancel ai koe rua koru maasinga aru le tua. Ai se a. A whaia ua levanga le hei mai se kupe. Whakoaria e ngei e le se kupe marangai le au. A le usau ngua mai le. Mingiska o karo. Ngā ua kari ma whaupopo mai. Whaitau umal article na ua share fo ilunga re tātou Blue TV. Ai, e le so kai mikele a koe ongo whaikaua kuai. A o le ua tali whaana o na oto atu. O le ua sau ngua mai le mingiska o karonga. A whapupu ma wha so ia pelo. So ia ko kau kuai. O le wha uinganga ngā. So ia se pelo ri kai kai fongo lea. So ia kau kuai. So ia, ko uia. A ngai mai umai nga. Sa ia kai misa avakuru kou karusanga. Sa avakuru kou karusanga aere eva kuas kou karusanga se tua. Never ever nga receiver ia makanga ruenga o ka alonga malu se kou karusanga. O le whakupe ingo le tua lea. A whawhaingo fia la kusi a kore ngare marisa unga mingiska. Au al pesto. So ia kau kuai. Yes. Lea la ua kali mai le mingiska o ka alonga. Kali mai le mingiska o kupe. Wa lava ngā kali. E re kau koe kali mai fual pare mia e kiria le mea lea. Wa lava ngā kali o le wa kali mai. I le vaenga lea. Now, o le fesili la le ngosu ea ku ngei Samoa. E mawhai la e iaise isi pawa. E mawhai, pe mawhai fo i le whai ngā malo, pe mawhai fo i le mingiska, ona fesoa soani le mea lea. Le ale winga o la utala. Awa Samoa. Whaafifea pe ale fio e sele awari ia. O le fesili. Whaafifea pe ale fio e se kangakangi. O le waka ko i oi umalava. A leo ese. E le koe manguia ma koe fio aku rea kungu. E o a ile au, e o i ka penganga langa ile nga o le kausanga ngei. Maisi kausanga ever since o le lava e ka ofi mau. Nga o mea ka amala. Nga o se ngalu faafua lava a ile faki. Kau mawhainga sia ka kou au. Le nga o le ka amala mai kokongu. O la ula fesiti. Na usa ili e tua iana nei. E mawhai o nga step in le malo le melea. O le kali le nga o maua maianga ngei. O le mangu Samoa po o le kakou laka pi Samoa.
specific ia mang Samoa mo ke fia ure ingonga o le tato yuni la kapia o fiai ma ka ko mang Samoa o se organization tu ma oti information nga ngo mawangi o se faala pokopokonga e tu ma oti to e pulea ma oti o le mea ko ngwale nga mga awa yaku i leipa yes Samoa aku use siku ele ya ikele se pau o le malo yes ka ilola ia se ka ko fa ka pe po le se ka fai ele tulo se nga yo inga e ono fisoso ni ele fai nga malo ai onga it's a private or independence le sir fier ko kele kusa ua faala o se faala po nga kuma oki ele ko kiki ai ele se malo si anga kele ai e yaila ilanto o lesa o maua mai le information leanga o feso o kaia ko ngai Samoa e yaila ilanto e yai lo lato malo si anga o ai o yungi la kapi o maolo to tonu Samoa a o do fa fofonga mai pele si kenge makai o yungi la kapi o mai ko kongo Samoa o le wo uloa o auto male atu nuu e yai le malo si anga o le mele o le ale wing or kala asiaka o le wo mo mai information le wo publica kulanga it's a public information a fai fa lilo le wori ia o le malo si anga o ngai limo yungi la kapi umma Samoa savai o polu a fai nga mafai o nga suir fai nga malo o le aka o le game plan fo ile ko ke faia se ivanga ngai o le ma ko ke fiu lava e kau alanga aku inga ia ingi manguia e kafe aku le laka pia Samoa a o le na fo i tau te fia i fo i ma o tau i tua ai kes e fiu ala ku le yak ai lenga o ngai ko ke kua ai e iai lo kari kongunga penga o se kasi se pasenge o yungi umma o Samoa o lo lango i mea ia ai ua matua ino uma ia yungi a Samoa le ala ua ka uma ma antu i lungol proklame le tau tai e pengo fek o tele kele alo le ko la o kele por o ko ngai ur pawa yongi la kapi umma Samoa sa vai fa sale le anga fa solo aku wa ele yungia anga i ku kangi al waku le ku sau le ku salenga sau le ku palauli masak pa ikea sau ya pia le ku anga ku masanga a inga le kai a ku o uma o pia o fe o malava you name it o to o le ngai air power yes and that's the information ngo mo ko ke solo ke e loa pe ko ke saingi lima uma o ko ke e uma le por le ai o le lavea inga e ko ke ku fa kasi loa o polu masava i yungi ra kapi uma ka kia yangi ungi o le ingu mai mamari die mai fainga ia kanga kai kongi a o isi uma yungi e le o maua mangu ia longa kasia fa kasi come on let's stand together ale nga fa kwale o fangafi man to be honest sa reach out to my ngisi ala ia ngisi fai por kalame kede nga kia le uso ya sa vea malana tano ava and I know makwa all in night por fufanga le la ia followers fo ia a fonki kulisi ala olangi followers maleango ango yo nisi ilanto i America ola ko i Australia e kuku fa kasi umma martau tai ka ko ke mal sports langa pau fo ile ole ala aka ingeia ka ko fa le fai le sports talano e kuku umma fa kasi e ka ko ke ia e ku lei se sa ilinga se lengi e ave ai ka ko mangu Samoa mor kausanga ngai mar kausanga lea mai si kausanga kasi are pomu kele ka ko ke ia ka va ako malanga ngai ka va ako mar kausanga fo yes if mafai umang ka ko faia yes e mafai runga tau tai mafai
Whaatasi ma le lango o mamai isi media o le a kou e alo lofa. Ko sa foi peke HRPP a ia i lau paki a o lo loto e ke alofa langa i le se maka upu wha porkiki maka upura. Ai a whai e ke ngau e ke loko i fo i le melea. Let's stand together. Kako join whakasi. Yes. A o le malo si anga o ngai a ao o touna yungi Samoa. Yungi Samoa kula i mai. Pai se kou kusi ke e. La tanga ngofua wa fia kafe aku manguia, wa fia vaku manguia. Yes. Ke lola u faku sangor vaenga le. E peia fo ilele o lai poloka e se si le ala vai o manguia. Tulo wa fia kafe aku. Wa se fa kula la ukala le. A fai o lai si la fia mai e le lalolangi o ka alonga. A fai o lai si la fia mai e le lalolangi o ka alonga. O le kangaka lea e ku lai e avea maka ika i fongo o le lakapi e Samoa. O le kangaka sa avea mapale mia ainga faya inga le fiaru ese. Imagine this. A fai o lenga kilo aku ngi usila. Mana tua mato ule na mua fo ifa congratulating aku ngar kula i fia me. A fai la lai kilo mai aku hu ifafo. Ele i fiaru ese kuila epa. Ele i fiaru ese kuila epa ma le fai ngā malo e ui wa faya inga i le paloka. O le fia fo ile ngā le kopu le lakapi. Yes. A fo yo le me fo ngā le nkako ma fau uma ya Panimarama. Na pūlea wha amerikeli ro e pangi malama ia fiki ma pūlea wha amalosi. O le kaimi anga whaia inga i Panimarama. Menge maila ukala lea, anga wha ape whaia inga Panimarama, ai laku rampuka, ai ngofo pea pangi malama i o le likia afiki. E le ai fo i masea kungu o le lalolangi e fia tō nei taku. Leanga wailoa, ma wailo vea, wailoa le ia e palalangi ma yungi la kapike kele. Wailoa le natura le tangata la e sau fai mai o. Malama lea. O le mea ngā le kupu Samoa. A leanga palalangi tulou le ino mai. Pe o le ea le mafuanga wa wha pea airo kako waku. Ai pe wanga o le pau ea le ngei o le kangaka e mawhainga ka ia Samoa wha porkiki. Koe sau koe ka ika alonga. Koe haru koe peresi kenge i whaafinge. Koe haru wale ilonga ngi mea ka ika ia ngi kangaka. Le ala fo ila lea le mea ua makua nguku leanga i ma whaafinge. Ia. A tau wa aina ia i le mea le ua kupu karunga whaakama fo ia. Ua matua lea o ia ai mangutu o whaafinge. Kulo wanga ngisi o ilako. Kuro wanga ingisi o le auso. Ai so se mea e kangolima maka ika iai ko tulowa. So se mea e pa iai makangolima le kaimire ngei ma mea uma ngai whaia. E na o mea le ia e kula ima iai kua. Wakova ai leo mai a mala ye wa le la lafi. Wakova ai leo mai o nguku o whaafinge wo mai ngei. Wasau le kapasa. A o ai le whaakama o whaafinge. Ia po le whaakinga fo o whaafinge. Ulepa. O le anana mele ua kupu. Ua taata mala. Ua mala ia. Ai matua le ai ma se popole o le ngei kangaka. Vai e aka malanga kala le ngawhai. Mai vai o mai foi makama kuai anga le mai ia le kuri ruma malima mai ia lofa mai kupe. Wakako vai kako ia ianga me fai. E whaata la fonga ma whaata e tae alunga leanga e le i tae sona mata i ta alonga. E nate le langona leanga e le i ngau songa kau au. Ia. Mana tua mai fo i Samoa. Tasi lea tautua vai a Samoa. O le me ka ore kaukua fukoko. Kaukua le whamaisi kari kongunga o le au whailaunga ma kula fale mai si fo yo o atama mai le nganu u fa mai ele o koe faiar kaukua le fa mai kaukua nga sa nga kaya so ia kaukua koko fikawa yo onga o le u malamar kala le ai o lai fa awa war keminge e sa o ma ku fainga nga sa fai a o kaukua koko keminge
le fai e kama whangau maka alo, kama ka alo. Le fai e kama ka alo. Ka ei maka i kokongu. Ta ei mai ngutu tu louru whaafonga. Ngaui mai vai, ngaui mai kau au, ngaui mai lima. Mafua i sea, o le kau kua lea. E afu ai ma saa ma malingi le koko kulou. Onga o le mangu le aku ngu maranga au. Ai ofia i loi kokongu malima o kama le i yangi, le i ka e ngi maka ngi ka alonga, e le i ngau ngi vai, a mauangi ngai ma ila o ne mea fo ina wha leanga i teime o le televo. Ngā sao loa i kokongu kamai. Tau sila o tau, ele fia o ese. Ele fia o ese. Matua le fia o ese ua sua malie. Ai mo tātou sa moa. O le mea ngā le kupu. O le mea le kupu. O le mea makaukia. Ele o iai kele a se malo si anga. O le kalan ngā renga mai. Ele i se malo si anga. Ioi. Lenga i fo ia lo le tula fono ma fa vai o mea. Inge i ke ila ua kangua ku le malo ma kua a apa ku ilonga pule. Malo si. Ia ai fai ua i fo ingi loa sutu ma ngā mau mea. Wa le mea ngā le ngau ngau ingi. Le la ukangwa reveal ma duala to ia mea kau kupu. Na mana na o fo ile lau ma kua fia isi le fa pe mai ngā ku lei mai pea. Ia o mai le malo. E o mai le malo e matua. E matua e o mai le malo fo ile le e fosi ese kākou. Whaleanga uma kākou ma kilingi ese. O na whapero lea ia whao ngā ror ka kolo ia ka kukama masangi ngare fo e ku mai kukungu. Wa ngā fo ima de siro ia le ale HRPP ia oi fo ngolo ia ngā le sa fai ma pelesi kengi o paloka. Le la kongi fo ka kukama le alue e fai le loa sutu le kele ka kukupe ka ke suar ma ro langa e le ka kaunga kango mai fua o le mea tu ma oti le melea. Ia kako vaila kako. O kau pure nga umaya. Le la wa vatu le tu alalo. A faya yungi la kapia sa moa tau te alo lofa. Ele lumana i o le ta alonga. Tutu la imeia. Kuku la imeia e fai o kou maka i muanga o le melea. Ai matou lango o matu. O le ale mea kou ke ngau e fai. Au whakasi e matua lango atu. Ta matuai. Feo iei o kou. O mo mia foi o kou. Kamakuai. O fea le mea o iei asosia kamakuai le mausa moa. Wa mo mia ngisi e lave le mangingo, lave le alofa, lave le kokoa. Mo mia ngisi. O ame mawhaino tau whaia. Se fele yungi lakapi. Se fele lakapi e sa moa. Pe se fele au o le manu sa moa. Leanga matua musu a tangata nei. E wha mamulu le polo. E ki rolo mafau ia e whatura utala lea. O le mele o foilo uloto yetu ai ngā taita inga se i vatua la utala lea. Ke lolo mea inga o folo uloto ili toi ina. Maana tama. Makangaka ia. O le mea o foilo uloto ili tu ai ngā mafau whapea. La ua vakua la le ku ai ngā formula le whai tono ai ngā o oi o re sa o le ainga. A whaapea ngei o oi o re sa o le ainga. O lewa e langona wa e matua, ua afu le soifua, pula la ngoto. O lewa e langona, wa kakaunga ui la ula, wa yaisese ke whaakapenga inga, e ui ia ima pasi ia le polo, ui ia le ula. Le ua vatua le formations le o le ainga sa moa. O makai uma masao uma o ainga. Ua leva ngaiai. Ua leva lava. Ua leva lava ngaiai ma ua ngau fo e ui lo le ula. E le ai lava ma se makai po se kalaanga mai o sa moa ngō whaarongo ai. Ua oti pe maliu lava se sao. E au ngoa ma le ui inga o langa ula. Le ai. E o a fo i a moangu kukia le fionga i a moangu kukia le akali i o fongo ki le kupu ko whaifa moangu kukia le kama sa kuala.
E ui ai langa whangau longa kari I mongi o whepule ai. Ai sa ui a langa ula ui I longa kari ulau. I le kama o fui awa iri. Ai ko ke loa ke le ngafa alu ke wakua wha. E le I wha apea nga uma e a wha apea mai o kei ia ole a onga wale o avea ia whepule ai lo wakari I mongi. Ia ole mea lea. Ia la waru ia maa ure ele ngei mea I le ui inga. Le ai nga ave. Nga pasi lava. Nga pasi ia fui awa iri kupua. Le urua I kupua. Nga ave iai. O inga e ka uma iai. E lo loko ma ke le ko wha. Ma le whaukanga. E alofa mo le wha ua winga. Ma le kau ave inga. O lau lekasi. Ko e fo I mai la ukala I ko inga ya stui. Soli. Angale ave ese a wha malo sia le wha masingo. E ngā ke le aru ese ma le kofi pāne mia. Tolo, e ui ua umanga pāloka le akungu. E ui ua uma wa iro o ya ua ia nga ifia nga ti e na le aka ia le pāloka. O nga ole oso activate ko nga fiki. O ko nga fiki ia nga le nga fefeu mene mea. Ai aka ko woa le unga le pāloka. Lua lima le lua ongo uma. Uma le keisi. Kusa le winga ngā la ukala. Nga ifia e le whai ngā pāloka. Ai le fia ruese. E le fia ruese. Ua laki le malosi o le kula fongo. Le nga ki kautu nga kuri ese le kula fongo. O le kula fongo ka kuaru. O le kula fongo nga kuri ese a marangofoa. O le ala le winga o la utala. E le manga o le sa o le ainga. E talia. Ua le koe karikonguinga nga ia. Ua le o koe eise wha kuanga. Ui le ula I le skai kai. Le ala ua umanga kau fufoange e ave ese wairanga I le ifoa uma. Le ua umala na ave ese mai marengo foa. A o le alava I fai lava ko umayale si fai ngā pāloka o le alava I fai ale tūlanga le fai le temine. A o le ala ua o kui I le yungi la kapi. Ua ka kau fo I li inga wha ase e kua ngalu. Fai se malo longa wa e varu se furu mo nga kupu. A e musu e manao e ifo lava I le ele. A o lo o fusi umane mea. Kuso ie mawari ko inga sa o fu ilele. E manga o e lepi ilima fa pengi. Ai manga o e alu fa pene. E alu umama mea uma ili tu unga mau. Kalo fai. Talo fai. O le winga le na ili tu langa le. O le winga tonu ale na le ua tupu. O ai lai tu le lave le manino e lave le ava. Yungi la kapi uma sa moa. Feso soangi I ai kamakuai. Ai matua lango sua uma ele tunu. Tato manolonga. Hoi mai. Fa o nisio vanga tato proclamen ne vanga fiafi. Mo tupe whapaponi sapoa, mana tualoa le Pacific Easy. Olo whawau pere tātu whapitoa nao le limatala te tongi mo tupe whapamoli pe ae whaunga le Pacific Easy mobile app. Olo abano foi le direct transfer te posi sa wailo tupe le tātu account ma whaatino la foi no tupe whapamoli lungo le telefoni ai nga whapitoa. I oe whaasauni loro teimi mau tupe o tonga tale pensini ai whaunga le tātu Pacific Easy app po le direct transfer mo tupe whapamoli. Olo abano foi o tātu ofisa I o Tara o Tahu Huma Mangele o tātou la silia ma le fitu se furu wha sopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o tasi ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa maru wha Pacific Easy o lau pa anga mo tupe wha mo boli Samoa. Mo le whaonga ina o le talo for voucher. Dal www.pacific40.com ilo pinga te whailangi. O na whiriwhiri leo le aunanga I te whia whaongaina e pei o whātaunga, prepaid, bili o re vai, bili o re mōli, e mwhaiwhana utuai le ta avale re ngata whailea, tūlanga tau I tau mawha, ia po se keke o re whaipoiponga māso whanau, e mwhaiwhoi o na okai, tau o re whausia ino o whale, mauta malawa I Samoa. A mai o na whiriwhiri le aunanga I te manao ia, o na o omi leo. O na whiriwhiri leo le whare ma le nuu o lo I aile nei whare oloa, mautinoa, ua sa o le leile whare ma le nuu. Filifili leo fai o le talo fa vauta e te fia whatawina. Mai le tolu se furu fitu se furu se lautala e o atu lava I le lima se lau se futala. O na filifili lea o le upu check out e wha mautu wai lau whatamu.
ma tua fa tu mo fa mo ngai pe lo swa fa antoa email po se numero de telefoni e mai so le tua tusi mo lo ai ngai Samoa ma tua fa tu mo le swa fa ma le numero de telefoni e lua awala me phone e tongi nai lo fa tau o lo ava no le online banking mo New Zealand ma le visa card ma le debit card mo so se vai ngol le langi a mai aloa ona submit le o lo fa tau o le temi la vai mai ai lo fa tau o le afiti se fa ai lo ai ngai Samoa e ala se fe autostusia i le telefoni po le email e fa mau tu le fa tau Manatua, Pacific Food, Maritalo for voucher. Talofa Samoa o lo ingoa o Ioane Fatuvalu mai le Universal Church o usau lunga o le nei ala leo ina i mwhai o na wha alawi lo atu le matu sau ninga whaatua o le whaatuatua o le a whaatauna wenda i le aso se fulu valu o au kuso i le lima i le afiafi i le hall la Malu Fou College po le Coliseo Malu Fou o le sau ninga o le a whaapena o na tufa i nai le suau ua whaamanianga po le suau ua uma o na whaamanuia i lunga o le maungo sinai sa talo mawhai Talofa Lava. Tasi Market is here at the Maire Town Centre, the heart of South O 5 minuto te nei le tu lai ono le taimi manjo ni usile dei fa talo fa tu le tele o to lungo le proclame mai mo mai lungo le tanto YouTube channel ngata fo ile lungo le tanto Facebook live so se ta fo le nei la lo langi lo e mafuta mai ai fa afita ya tu share le tanto proclame o mi le share ya o sa me alo fa fo il namo le tanto show io e share le tanto proclame ni si fo io o lo maua le proclame muli ane pe ale o mai mo tulanga fo ile o mai mo live mai ai muli ane mai au ngā luenga ma tulanga fa pena ya fa talo fa tu ya anti oe ini si fo yo lo la to so mai mo mai le level ku lu po a me se la va yuta manisio state america la to taimi fantasy fa afte tele ma lo fo ile ono sai ola una na tala e tau lunga i le vaenga le au tele i me ia tu ile si tatou update o le tau lunga o le vaenga lea Samoa a leo ese tangata nei tulo la ulia kala la ua ngangi o ke le whaatonuina pa ia mre mamalu o Samoa a leo ese le poad lea ma leo ese lava tangata nei e le ese mea la mai maua ingi kako kupe tuloa leo ke whai aku saoa au are mai maua fua se selengi se felelei lau oe seleni ave ao ngā ave lelei e fesoasoangi ai le kausu enga o le ami o kongu lele whainei ave lelei e fesoasoangi ai fausinga o ngai wharesama ngai whalea onga o a umani mea te fina ngalo oe ia e alu ao ngā pe ke fesoasoangi ai fo i se o loo puapua ngā kia sao pe fesoasoangi ai fo i ngisi o ka alonga ai kongu o Samoa sili aku ngā no e pule hal tangata i le fia mai la ukara le pe kango fa pe wo fa le anga it doesn't matter o te le popole ai sili aku lo manu ma le popole i le lumanga i o isi kamaki e le isa o aku mang Samoa e sili aku nga iyo o ke fia fai mang Samoa ai o ke le fia fai tuar kai mingi pe a fa pe o kangaka ia le la au i foi ora kari lele ia la nga awana mai mau fua o fo pe ila to ia o masani ai le mea o le inu fao manga ia nga kala o fo pe ila to o masani ai le mea o le inu fao mapungo ngo wai lava ki nga sau de fili ki nga o pe la to fa ile mea ai pe ono fa tu la utala yungi la kapi Samoa ma pereskenge ma faurulungo so se yungi Samoa it's time wa kaunku kulai wa matou fia lango aku la u fataita inga nafi ma fainga o ese le poa do la challenge le ma faina tau maranga ese be ko ke o ese mali ma le faululunga e o soar fai unga masinga ngai por masinga fo o soar ka ko radiophone aka kukuria rea langa se mea vave whakaikainga. Aka kukuria singa kupe vave kaunga ia malanga ile au. Pe au ese tangata nei.
Ngā o le 5 afe a ka koutou nei kanga kai tō, 5 afe kanga kai mai mua mai peno fetu. E ova koe ki kai rua se lau afe ka kai mai mua po kalami. Ai ngā o le 5 afe a kanga ka e o omi mai lau se lau tāla. E oi, i se account filia. Maua le 5 milionga. 5 milionga se i senda ka kou au. Fai le lei ko kongi o kama. Fa ki e le lei ngai kama la ngai mamau pere kangia. Fa business class mari. Ioi. La ngai mamau ri le mea li eki ai. Fai fa le lei le pei o le fai aonga. Fai fa le lei pei o kama a sui fai aonga. Kai malanga o le fo mai o le fisio o a lava me Pei le lei makamaka alo. E anga. Ma le 5 afe ka ngaka to nei tika i se lau ka la. Ai mana tua mai foi la. E se lau ka la me aroa kungu ia se lau mai Amerika. Ko ki kia koru ka la le rate Samoa. A se lau mai Australia. Ko ki kia koru ka la le rate Samoa. A se lau wakungi usila. E sili aku male afa. Ko ki kia lua se lau. Lono winga. E possibility e le 5 milionga Samoa. Ai ongo mawai se fiku valu iva even se fulu. Pe a whainga le 5 donors ka i se lau ka la. 5 afe. Me vai ka ko ia. Ei fi. Fiu e lava. Ai kasi ale me fai ai pe ao ese kanga kaya. Manga ia foi le leva ko mo man tato au man sa mo lo sunga fai aonga. Mea. Mar pulenga. Manisi o tou. E yei ni loto. Au ka ki ako le challenge. Yes. Oka le fai pisingisi. Oka le kangaka even i kama wha ngau ka alo lai Amerika au se kālia. Ano whap. Tele o tangata lai nofo ua fia ku maingi se lengi. A ua matua le talitonuina. Tangata ie e ua kupe. Ia ka ki ako le ngā vaenga. Ai a fai ko ke o mai pe ai fai mai ko re ki o fongi nga a o le ai ko ke kaula mua mai o tou wa ia le o toi teletonuina. Sa o ile orka. Bye. E mai mau taimi. Ya, tati atu. Ai ole atato fa moi fo i uni la kapi sa moa mo la to prestine. Fai se to fuanga. Fai se to fuanga. Sala fai kula mai. Upolu kula mai. Awore sila na ole malanga lea. Ai tatou va ai mamau le ngai le lo po oeng po le o ele pereskengi a o lo wakali po lo wafine e representing a Samoa le manusina po le people manusamo. Ya. Ole tulanga na vai o ye ko kele. Kele ka ko Seahawks fans le ye. Tele o tatou 49ers ka ko to te sila fia li o kamala lai ua se lengi Amerika o kama whanga ua Samoa. Ia nao no te whapena atu. Amerika Samoa, masaa mai aka masisenga. Ai o maia e pala lasi kusele i masaa mai ia malo kele. Kiro e la vale tua lea pēo inga masaa mai ia kukuila mahawai uma. Ayo. Ele i masaa mai isi le mano kele maskeke kele. Ele i masaa mai foi Australia mo ngaskeke kele. E pingi ai kukuila le mele. E masaa mai e fa sanga mai lo mare au kai an mene. Iyo. E fa sanga mai lo le au kai a le ko ke vai mawala loi ana to le to atu nei a wai lo to a nei le tau a fea nei tangata. E fa sanga mai lo ma ko vaenga nga e fa sanga ku lo nga au nga ruanga fa vai kaimi. Fa sanga ku ka manga avertua avea. Iyo. Ai le ai ore saonga e ngofo e o ese mo fa ma vai. Fa ma vai a lo fa mai. Walava na me wa maua. Walava to me aonga, walava tele le tupe le loloa. Iyo tele le tupe natia. Tele le tupe nimo. Tele le na. Ya ai se watu fo inisi. Mai le lei. Wakakau fo inga o kika lea. Fa ala poponga. Ai awole o kika ngare o kika la yeri keimingi. Awa. Awole o kikanga mai se tangata e se leinio na so tanga. O si o kako wakungu.
a le avakua tangata le ai ni so tanga e fai nga ruenga su e fai ngai e ma I mau a toa le taimi e na o se foe lava e fai e le tau ua maua mai se wha maunianga mai se tasi o tau ainga po o le ainga o le sunga ya Samuelu longa koru ai wangalo ya o kouka ko Samuelu mua Samuelu e lua ua iai ma Samuelu e tolu o na tātou whaatalitali lea po o a whee manu mai e Samuelu wha ma le lima o le la ua wha maunia mai e tua a ia po o a inga fo i o Samuelu lone tolu o le fo ua matapena le lantou tangi ia po o le lantou su e whaatatau I le au wari I whaikala whaakupu e silianga whaingoa le au wari I whaikala whaakupu ia le au po o whaitala whaatupu I e whai mai angkua lenga saufa mai o Sam longa koru lea leanga le la u whaatapena I fo I le ainga ai anytime e sa wengi su e ka umai male tapenanga nei ainga e tata vale alo ta loto malo ta fatu ono o tangata I e tau atu I ai ia nei su tonu o matanga ruenga o leo leo le anga o le fesidi e lo mafaufau o fea ua fai ai le su are sunga le la aulia le mali e toa le na avatu ma le faletua o vaele le sa avatu o fea ua fai I ai sunga Paua ngei o su e avakunga o nga avakua ngimola vai le toiloa. O le whailau ta penantu si ainga lea e whaile langa e kakau. O le mele ta ur whaitala whaatupu. O le meo le tangata peye over ma le moe. Sau lola ia lea ua whai mai se tala whaatupu. O te ofo au le mamao ia kangaka. Uma le Sam mua le Sam sa oan ngā lenga sau whailanga mori mau. Ai o mai a mai le si Sam lona lua ua whailangi le wholaunga. Ke fofo ia o whaafonga mai ko o lua o Sam le ngā po o whea lava. Whai sau fua I lea mea. Teo ke o fo ilu lea lue a sau kangi ma ka ure mea sau. Ioi. Ia lea ua o le Sam longa koru. Lela na wala ino ua fiel mta le vaenga lea. O le fo ila ua ave le tangi mta penga le tangi lea ainga. Onga ua whaakupu le kala ma whai mai. O le Sam sa o lea. Lea nga ngai loa le. O kako wa ai kako iai. Mana o le avatun le se neita mai titi wa o le Sam lea longa koru o ka mai kiki. Le maa ua whapea na ewa whatasi le vanga lea. Lea la akau ma whai avisi ngei ka mai kiki. E bully. Awalanga a avaku i officer leo makuaf. O ifo iai le awari ia makuaf a sengi pepa e peyor kala sa mueru lenga ilumor whamasingo ya vui Clarence Nelson. Ngale avaku o ia whaasengi pepa. Whaasengi le aise whamangi ngonga po oange I mea ua sengi. Longo winga anga se sengi e sengi e koi whapea ole adwa keke ama si auto o lua ya si vai. E sengi e koi ama si kamo sa mueru e au ngoma marama o langa divorce. So, ole makua le fifi o ngi kangaka. Ia. Awa ole tala na sa mueru na whailu mo le whamsino mau al whamsino nga mau walunga. O ngei mea umanga usaingia, le ai ma se mea o ngei mea nga umana malama. Pe wha manino mai I antea. Lono winga, anga wakuara wari I wha pe mai. Ole a sengi mai, a ole Williams ka mo se. Laile o iloa sengi mai, ia. Wala wha e kisinga e kamanga, ia, sengi mai I. O aia mea, nga olo sengi ia. Wale upunga, nga olo sengi ia. A ele sengi, ole a modi oi. Lono winga anga wha peo atu, o se Willie Sam, ole a Willie ma pasi Sam, ia pe sengi mai fo ole a wha peo, ole a toi ta se ini fo aulu. Oh my good boy. O kasi ola le anga o kangaka. Ia, le wadi ia le nga wha karangoa Sam. Le nga ave wha sengi. Lono winga ana avatu nei si nei uso wha peo mai. Sengi le pepa le, le pepa le. Le u whapea mai, o le ato e te se mai nei ni fo aulo ia sa whai ele tupe le na avatu e li moni a oe e tu sa ola umoni mau. Winga wasa, longo winga e ke isi vai la e. Longo winga e ke
E ke isi fale kua. E ke isi fale kua sem. Ia si vai lai wala piu vai ke si vai di piu blondie mai ke ngiki. E ke inonga winga ke isi vai lai sa vani aku kai ka ulanga. Kongi va pengi. Ai ko losi ai wala woi wila leo ni. E wala wa fe ai wila vidi vai. E ke isi vai. Olha, ko. Sau. Le ua umanga saingi sa mo ako kasi i maingi fo. Oh my god. O ko sila sa mo i me ua fai kangaka. Awanga le saingi ar me le fai. Le ai se fa mangingo i ngai ngi kama. O le vaenga le ua e sainia. E tu sa yo lau mori mau sa fai le Sofia. I le tau le fia. O le sa e fa pea mai ai. Pala. O le sa e fa pea mai ai. O le komesina o leo. O lo o ia sira fia mai na te fai a fo i fwala au fa sainga. Whakaikainga. O le mea la lea. Saingi mai lalo i e te ioeina. O le whamangi ngonga ngā o mea. Ioe. O le whamangi ngonga ngā. Ai le i fai as whamangi ngonga. E ki fai mua lava. Po o sira fia le loia. Kaunga wha i loa le loia. Langa i pule mai le roia i langa client. Ai o le whainga o luke wakua se whakaikainga. Sam, to si sira mari pepa lea. Ia, o lau moni mau lea. Lea saa. Whapenga. Ia o luke wakua se whakaikainga se kasi. Ai langa o lai lau kei loa. O lau wadi ia ngō whaasaingi mwhakarangoa Sam. O si ingia e ringi leo. Ticket fo i le taxi e so e se lanto leo. Ia. O le au fai ka ai, o le au singia. Au kou sila o kou le mea ua fai. Le winga na leu te fai atua, leu wha maunia mai ele tua a o Sam lona tolu. Leu a vele la tolu. La kou fui kangi man la kou zu. E whekau. Le anga waku ua ia. A o le mea fai e lau kala. E ku ua ia koe kangaka ngofo mai Australia. Le ai masesia o iai o. O tau sila mai. Ele ai ma se vaenga o suia ole pese ale ngei leu ke whaasoa kuai mai leu rua ia songa sa wai Samuelu i lungo le nei porkalame. O lea lava u ke pese aku. O lea le pese. Wha mole su e ia lea maka upu. I longa wha maongi. E uia o la uo o le wha masingonga. Ai le o le wha maongi lea o le maka upu le wa ave le wha masingonga. O le wa amata mai la loi vae sia ka koua mio kulongu. Leila ngai leo amaka i lunga, o le ale amaka ngai lunga o le ulu. O le amai o le koso mai o le kangaka lea ngā vaai i ai le mori mau. Ai le wha apea ua ufaiaku ua wha maongia la o le imongi le ai. Mana tuai tau te leo iloa umalava se ilonga e wha maongia mai i le wha masingonga. Ai o le mafuanga le wakako kapisa ai, e fōlinga mai. O lea e ke e lava ala o le kula fongo o le whaia e leo mana makanga ruenga o leo. E pe e fōringa mai. O la ua lako already whaia le whai unga. E mo ili mongi. Ai pepelo Samuelu. Ai leo se mea le nā a leo e whai. E leo se mea ngā leo. Yes. E leo se mea leo lo lako whaia o le whai unga. Mangingoa ngā mea. E uia la o leo ua ave le whamasingonga. Ai langa o le wa amaka mai lalo le siu watule. O le wa amaka mai lalo. O le ale va. O le wa amata mai le va o leo ma Samuelu. Ua feika leo. O nga ua fai Samuelu kala. E aisar komesinga. E aisar sui komesinga. E pi o e ngā e yo e fau. E kau faa ufi. O a uma ngā mau kala. Le wa amaka mai eri keisi lea. Ko sisila lantanto ia. O le tūlanga le nā, ai reo suia la sa kakala, o la kakala lea mai le amakanga. Lea kau ke alua ia, o le kala lea mai e le suia fo isa utala. Se i vanga na, ua whaia le amio tonu, se i vanga ngā, ua lave i le mangingo, ma lave i le alofa, ka i kai e kakaunga hoi fo e whaile mea lea. Whako a mapu, le fau kua marku alalo. Kawarunga la uporkala me la utala le la faya tu fa pe tu lo fa fonga la tu. Ke manga ko kawarunga ile amakanga le melenga fa soa ko. A fai fo ile tu no ule nei taimi. Se fa tu la utala.
A fai o lea ua lea ia se mea on sau le ngei kai mi fo i lele. Ia kako haruia le upuku sao. A fai ele o mingoi mai le pale mia malanga fai ngā malo e la vea i le vaenga o le kupu mai. Walanga a tātou tuu le fea sao e peino o fai atu ai. O le loka i lalo le fai ngā malo le fasa mueru. Yes. O le fai ngā malo a kuila epa. Sa lokanga ska mo king fai popo. Wai pe similar cases here defamation. Ave se mai ia la hit and run. Walanga ile ofia karikongu ia le makanga ruenga o leo. E akangia mai ile ofia karikongu fo ia le fionga tama tai pan mia. Tato wo ia la sa o mea. O le arma lo le kula i mai o le fast. O ai la le ia makanga ruenga leo le kasa muelu o le fast. O au kasi i ai loko mafinga ngalo o mingi ska o le fast o le upumongi ele ai. Ele ai. Ele o ioe i ai. Ele o ioe i ai si mingi ska singi ai le mea lea. Ele o ioe i ai. A leanga e whainga ka. O la ua au kasi i ai finga ngalo le fionga ka mai kai pāne mia. O le mea la lea o ki whai atu ai ele o whetaui le vaai a lea tunuu. O ai la kangaka e ave i ai la kou whainga sao, e whai sao cases pea avaku, o ai tangata e tau te whailonga tangata i ai. E le ua whaia ea se whaapikonga o le mea lea pe u whaapito manu i atasi, ona o loo haafia ini tangata e so tanga ma ainga ma kau ngafa ma kau koko, o le whaafikauri ngā re kupu. O le whaafikauri lea, ngā waku fo e whai mea lea kuhua e aku whai mea la kou ainga. O le mea nga? Ioi. Na watu e whai mea lea tunu. Ai watu whai ei mea la tau ainga. Ai o le kūlo loko lava i la utari tununga. Na oa, o le tūlo loto lava o la utari tununga. By the way, eli whea kōla ukala lea. No u, na sen mai el tangata ia te aure kilipi o le tatalaina en momole tula ufa malo, congratulations i le leki o le wakakala mai a I think o nganga e maunga. I'm pretty sure. Correct me, help me, tatou lunga brokalami. E iai le ala leo le sa tatala mai 88 some point something. I le motu tele sa la fai. Pe ia o nganga e maunga. Lea sa fai ele sau noanga ale fionga tamaita i pāle mia. E iai la le vaenga o langa sau ngoanga sa ia fea ai le media. Mai ia tau noai. I le whao ngā ina o le media i le mele o le tau whaaleanga. Yeah. Sa ia sau ngoa i whapenga. I lo utali tonunga o hao se tangata i tau mawhai e whaile mea sao. O ke le popole le sau ngoanga lea le fionga i tamaita i pāle mia. Langa isi nga sentinga mai kia whapea miso la tō whina ngalo. Pe ia ele o oe asiaka ele o ia whapea ngā so i fuanga i masaro saloa. Ele o te re tua ia fuala ila tau na sentinga mai. Ai se whea tula uia whaasoa lea mai le loto mama. O ke le i kaipe o ke whaangoa ngoa. Leanga o te iloa, i lo o tarito nunga ma le whaingola o ngā ruenga. I shouldn't be disappointed. Leanga a whai e whaamaongi la ma one se le saunga le fionga ka mai kai pāne mia. E aru sao ai ka ngaka le whai kau whaaleanga. Ia, e aru sao ai ai. O lo ula loko ma mama lo ulo o te le whaapea. Because e se lo lofa I respect le fionga tama i pāne mia. Ka kia lofa fo iai. Ie o lo fautua ina le fionga le pāne mia. So i lo ula ia tali tonunga professionally o te lea afia, o te le o popole. Leanga I take it. E le o whakakau mai a kia, and I'm hoping ai maise o nisi leuso ia savea. Mangisia. A whai o lai min sa o lava ile au kau whaaleanga, ave sa o ile au kau whaaleanga. Yes. Ave sa o ile au kau whaaleanga. Now, le lau watua me tau o upu tau whaaleanga. O upu kau whaaleanga. O lo whaaleanga inga leo se kamali anga o se kangaka. Ai ke le kalangoa ngi issue. Mea ngai ka o kau whaaleanga. Yes. O lo kau tau suai ma lo whai o ni tala. Whaato i lalo, ma mea whapenga. Mea ngai ka o kau whaaleanga. Ai a whai o ke kalangoa ngi issue.
Peke ki ngā, peke le fia ai, whoever peke kai, peke sui kai, peke kai o le ikua ngai, o le uke kala ngoe issue. Le alana nai, le no whatura utala, o te le o worry tele. Ai, a whapea, i kua kua saungoanga wanga o la fionga ia fia menga ke sila fianga saungoanga. Ma le whauinganga. Ai, a whapea sama hao, o lae e a fia mai ai, ia le tūlanga, i le tātou au nanga. Ona o wha malulu atu lea, e le whainga malo ma le fionga tamaita i pāle mia. Le ai au te le o wha lea ngai nā tua lau o fionga. Ang o kā koe kari ai mea sasao. Wha malulu atu lau whina ngalo. E le o la vea le tautai e ma le Blue TV. I le wha lea ngai nā. Po o louka mali anga, neva e sā. E sā. E sā nguku nge e sā po kalame nge ngā whaian mea ngā. Ai a fai e te whaapea mai o lea o te whanga whangaku o ngā o issue. Yes. Yes, Madam Prime Minister. Yes. O lea o te alua tu saoa o na o issues. O a issues. O le karikonguinga e le toa tele o le atunu una palo taina tuna tō fionga. O le karikonguinga makanga ruenga o le leo maraka ika inga. No more. What is it? Trust. Yes. Lua, mau ke le koe karikonguinga lo mako saonga le mu le atunu. E la ngā le mau ke whaia koe, so mau ke re o whaalea ngā lau paia inga. Ai malia maia lau a fionga ka mai ka i pāle mia. Hear us. Whaafafonga maia. Ai awange i whilo ngia mare au whaanguku lua. Lea e o atu tafale oi. Lau a fionga. Asiata man tauta iae, e arwa kusao ai runga i. E arwa kusao a. Sa e fio mai, na e tautino lau fionga tamaita i pāle mia, o mākou, o le aunanga le Blue TV ma le Blue Wave, sa kuku i kua. E le kauma whainga o le whainga malo, yes. O ke le kau au kalai ngā kunga, but I have a feeling, I have a personal feeling, e iai le mea ua kupu wa e kau personal mai, lau fionga, tulau. Ai a whai e le ai, toi whafo i mai sa uwha makalanga, o ke wha marurua. Ngā o ngā o koe fia whaakepa. O ke koe fia whaakepa, le savaringa lau fionga, ka mai ka i pāne mia. Po o ai kongu au so o mongi ngā kuku, e whesoa soangi, i ngā ua maku karikonguinga. O le fast ngā whaakuinga e lea kua. Pila poats, malava o mea, mangai ngā lau pae ai o kou waka au lelei, ma ngā hala o Samoa. It was all from here. It was all from here. Le loko ngale le fast ma le faleo o le falefono mua, it was designed by Blue Wave. It was from here. E le ai la se yuka i le melea. E le ai a se whaalaka. Le ai. A whapea o ngai whaakakau ngisi whaasala lau wa lualuangia. A whapea lai le au lualuangia le mea nga. Ave pea le au ruangia ma le au kau whaaleanga. Ave pea le au whemomo wa ima le au whaangunkurua. Ave pea i eil mea nga. Not us. A leke sila mai. We are still standing behind i le pāki ma le whaasingo manga. Ngā au mai e le kua. O le fast. Ai oka ngaka. E mawhainga whesuisu ya i o lako mawhauwhau. Le ala nganga ukango sao a kua le amakanga o proklamengi. O ukango loa eu mai lea fuanga o le tau o ese mai mara HRPP. Lea ngai ka kaunga i loa e ka ngaka le mea lea. Sa iai sau mafuanga, I'm talking in general, sa iai, e iai se mafuanga nga o waru ese mai iai. E mafuanga, e iai le mafuanga. Lea lala ngā le wa mana oe wha i ua toi le prokalame. Lea ngā wa ese ala uwa vai, awane i wha o loa taua mai, e ilan tau, na tusi le lima, ma whai aku i lau fionga. Awalangi i la ko wha o loa kawainga mai. Le tātou lava vā le lei. Mai peifo ina o whai atu. E mākou ke ona inga kai. As long as they are true, they are honest, and they are faithful. There you go. Ora ngā. O le alawa wakura o kau kingo ngā whaafasara lau.
O ke ku I kua o re kai. E ngā ke whaia lea mi o kongu. E le luaruangia i anga wha makalanga. Ai alofa ma whaia le mea mongi. O ke kua I kua. E kua tau ta ia e kua. E kua I asiaka I kua. Yes. Ai a wha pea sa wha o ngā mai e lea kua ro kou au waa. Ai koe o mai ai ko kongu koe whelau ko ai. Koe whekusi lima ai. Ka alofa. E le whaia fo I mo o tau. E tau te o e se foi. E tau te o e se foi. Ai ka pe ngā ku ngisi mamako. E ka ia lea ku. Pokele. E le onge ka ngaka. A fwela utala le whaiso oa. E maua le au whaiwhailonga. E maua le au wanga waa. E maua le au popoko. Ai ua le toi maua ni tangata wha maoni. Ua tū matu ka ngaka whaifolanga. Folanga le kokongia. Ai a maua lo le pule. Maua lo le pawa. Maua lo le malosi. Ua whaangalo a fia siona vau. Ia ona mako whangwhangu nga. Ngā o le uso mongi lava. E kalango sawa. Lau fionga le sawa pito. O lo mako iai le mako whakukwanga. O lo iai pea le whatuatuanga. E ke kalia ku alalo le aku. O lo ke whaale o inga. Sira lau fionga ka mai kai whapiko. Sawa whapito. Sira lau fionga. E umala upor kalamea ngafi. 120,000 viewers. E au se kako lola pa loka sa moa ngā ko inga. E au se lola pa loka sa moa whape ngā I ngā ko inga whaingu mela. Ai longa. E le ngā o asiaka la le kau kalaku kulou. E le ngā o asiaka. O le o te tala no antu. E whaale o aku le se lau mo ngā kupu afe ko kiki more than. Langa nganga o le whakuare more than 200,000. Langa o le kau I mapepe I kako statistics nga. Po stats nga. Ai a whai wala vai ese se lau afe. O leo ke whaale o akua leo se lau afe nga. E le lava nga wakua ukokong. E le ila ele nga o le karngoa. A le fatua o fo I mai Amerika. Le foi la sa hungi malanga o ke waku I Australia. Te ke le haru ke o vala aulia. Ai e hao ngā mo ukango e take le opportunity vai ngo walu I whare o kaka makua lau fionga le sa whapiko kulo. Sa o wo o le whale o lo makua I uta e iwa se furu lua o kausanga. La e po le whala maula le ula. Makapua I mai oe malau whakaukinga. Sa o wo o le whale o le lo makua vai ala le alo ko fai ongo. E valu se furu lua kau. Valu lua varu fa. Sa o ngofo le whale o le lo makua. Mai I sai pipi sa la fai. Sa o ngofo e siano. La e paki ka oko mai o fai vai. Valu su faon kausanga. Ma le ango ai. O ka maki ngā makua. Le lau ke whale o akua. Awange I avese. Awange I whaase se ina e kala whapea. O au leo te tau mawhai. No. O leo ia marifiko whale ale kungu. Leo ke whale o inga kunga. Foi mai I Samoa. Foi mai ngisi ngā aku umi o lako aso I Samoa. A lea e whaaso aku lei a kaua Nielsen. Ngā umi o ngaso. Ko a kelo I lako asiata. O te whai atua li o Samoa uma wa whaafonga tau te iai. Fia re kauka iai. A o aso ia le amakanga. E mo ia sa le I langa I le I mana malama. O le kala le kuspa ia. E whano le nuu pe ale ai se mala malama. Ale ua mala malama. O le ala fo ile ngā ua makuai loa umai le tau te iai. Ma le leo asiaka ile ai ele o so ufia I loa o le akua. O le akua sa o ngofo ai se o kamai whaleo. Sa o nofo lava o se o kamai pausisi. Ai sa o wha maongi makuaku o loko I le akua. Le tuai. Auange I whaakaua e sesi lau whaasoa. Auange I kongi kupea e sesi au. No. Ale kou ke sila mai. O auanga mua a maia ngisi o mingi ska. Le kou ke sila mai fo I umakua I o ke le o alo I la ualu I mingi ska. Ia ngai kou ke sila. Le anga I le whaakauinga au. Na o wola mai lava I le lea I o se mea. Nga o wola mai le makiva. O ke maasangi fo I le makiva. Maasangi le makiva.
A mawala ngi mea yo ulima. Ma whaamanguyanga le kua. E le o haueanga o le tuanga amaya. Ia. A whaifo ila o ke whaaleo aku, ai ulu I pāpaa ango maloko kangaka. E le o hau o le akua. Le angor ngā ruenga ngā le nganga pa ia, pa mai o langa ngā ruenga ngā ke wha makala loko. E le alakula, ai a e ki ngai, sauri o le mea mongi. Le angai wha mai e ti ngā le mea mongi, ai a e mauangi e wha sa o loko inga oe le mea mongi. La ula le ku alalo lo fionga te mai tai pāle mia. Ai o ki kauasu vai mālo I puenga. E le ai se loko ma se fasi piko re kingo ma le mafufau a siata ma le au nanga le Blue TV. E le ai ma se mea o mako eli elia. Fa pea a mea e fa kau makakao I lau fionga. Le ai. Ai se mea mako ke kau le aku nguu. Mako ke alo lofa I ante oe. O lo matou tautar sao. Ma lo matou fangu. Mau ke koe wha mangaku, mau ke koe wha kepa, ma taute, te talo atu. Inga ia wha kupuinga pea lo wha kua. Ina ia wha tupuina pea lo loto peo nga a maka mai ai de kako wholaunga. Lea ngai wha pea ngā. Eioi. Te alara ngā, lau fionga. Ele, sao wha piko. Sa mofo, ele se me o kupu. Langai le leilo o wha mangingo aku. O kile o elise me I've got nothing personal ile fionga ka mai ka ipalmia and I raise my right hand. Ai au ko fisili mai asiaka ai se halale me e hala yonga e faisa o ha ia justice. It's justice. O ke koe wha mangaku aku le rule of law. O le a le rule of law e le o le au le makanga ruenga o leo. E le o le au le makanga ruenga o whaamasingonga. E le o le au I lau mingiska. It's people. It's people. It's people. O lo kou kiuke kau ave. O le atunuu matangata. There you go. O ngā. Lea ngai koe sui fo I lau. E mawhainga koe sui lau. Lau mingiska. E despa inga. E mawhainga e koe suia. Ai ke le mawhainga e koe suia pe a fuli mai ka ngaka. Malilifa. Ai sirisili o ngā mea uma. Pe alu ese mai malea nganga o rea kua. O la ulea wha amaro si au. O la ulea wha amaro si au. Kausanga fau. Ngā o le veve la lava o kausanga fau campaign o le whainga pāloka. Langa lua whelua lima. Ai tintina I lo le amakanga lava. Ia apelila. Le pāloka kele ale kungu. Lono winga. O le ua whaliu le la I longa kaua fiafi. Ua I le taulau mea. O la kou paia inga. A lele ua kua inga o kou le. I le ngauore. O le a. Kua inga o kou ngauore wa alele. A ele ongi mea ngau kou whaia. Kua inga oe fia me ngauore wa alele. Le rea wakua o se wa alele. Kua inga oe. I le ngauore au laka pilele ua kua inga mai ai. Mea uma. Kua inga I oe. Vai kako ye. Ya lai no te whai atu. Ya. Ai le o se mea nga e whai. Mangingo I o Samoa. Ya, wala vale wha asoa nevanga na fiafi. Koe wha fo I mai aia asiata ia. Se a leo wale wha asoa. Ai fo I se vaenga wale tauta mali I le whina ngā loma le wha afonga maua ia. Se o aue. O aue le pala ai e say sorry. Yes. O aue le fefe le meo whako ese. Le anga e paua leo le tangata e fia sila ia ile akua la ile kusia. Le kusi pa ia kusia de mia. Paua leo le tangata e fia sila ia ile atua na o le ua wha ma walalo ma le loko kinga o le wanga keke la upu. E leo se upu le akua. Paua nga. Vai kako ia. Paua leo ka e fia sila ia ile akua. Tau runga leo le porokalame. Ia la foi fonga va tele se aleu o le faso al tau tai. A malulu fo ile fionga ia vui. Ia o te lo no.
o le na standby atu lava le tatou Zoom o le foi na ofisili atui ia misama le tatou ai nei te ua fe ese ai tulaga o le Zoom link ia ai le umai te lola atu e Moses tala o lao po o le aso Faraile ono tai au le tatou sports talanoa ia aso lulu la ia aso tofi le tatou wa faasoa marsunga le loia ia ma le sunga le ataua ia ona taulunga foi la ia le ai tatou ma faasoa lo tele i le aso Faraile ia ai o le mafuanga sa mo no utapa ai se fa atanoga le afionga ya vui ia se tapa so no fina ngalo e tusa i o le tatou wa New Zealand ma mai le mai aso na tene i le tofa i le matu fitalai ia malai ulu amoni sui o le fionga o lango isa la fai o le auta singa le tumalo o lato tama fa sau le o le asauni wa ilanga ko ia lango o i e lohai wa le ngau isi e fioanga se io o mai ale si fai ngā paroka io ia ela na no mana o tapa i se fina ngalo ia o le fionga fo ia vui o le ele uma il fai so le tua te urunga le proclame alo fatele mo o to uma mai se na yo tina ma tutua ia sa fai o to waso soifua ile so fa manumi atu le tua fa fetai ante o to soifua ia me se foi ia on yalo mani whanau o tupunga mai o tau surunga titi wha manu i tele le tua. Ia mai se fo i o woma pa anga mai po o whea lava lea te sila mai ai ma e mai mo mai a tea ule nei lava taimi ia whātu. Sianta wheloa i le sports tala no i le aso tai au ia ma le tātou tau te ia e le aso lulu ai mo le nei e fiafi wha soifoi.